Laglegt, stiða við maður, ég ennþá, ég svo reikin af þessu, já. Fyrsta mál á dagskrá, það að sjálfsögðu Bríó Léttöl. Bríó í dós, áfengislaus, einungis 253 krónur strikir, það ekki gjöfin ekki gjaldbyrgi? Jú, það var eiginlega bara skárra gefan, sko. já, svo það bara messin og kaffi krús að sjálfsögðu ferski sjáar eftir alltaf, loksins að sólum farin að skína. Hitti Tomma í dag. Hann var því lítið ánægð með okkur, sko. Já, það ekki? En hann var líka helgi framundan og helgandar í húnum, já, hann skellir þeir. já, við erum líka hrikalega ánægð með Tomma okkar. En gestur kvöldsins, Stefán Einar Stefánsson, fyrir fréttastjóri viðskiptadeildar á Morgunblaðinu. Stefán Einar rétt eins og við, King of Podcast og hlaðvarpið, eða net sjónvarp dagumál á mbl.is. Við kveitum alla til að skoða það. Það mjög gott stöf. En fyrst og fremst Stefán þó þekktu fyrir að liggja ekki á skoðunum sínum og því erum afar spennti við að spjalla við í kvöld, Stefán. Vertu velkomin. Já, sælir. Eftir svona kynningu þá reynum maður að svara bara með já og nei, sko. já. En þú ert með BA í guðfræði og MA í viðskiptasiðfræði. Starra sem formaði Vaffer, stundakennir við HR og framkvæmdastjóri hins íslenska biblíufélags. Akkurat. Gleymið því að ég tók sko BA próf í guðfræði í háskólan. Og ásamt þessu meistarapróf í heimspekinu þá kláraði ég embættispróf í guðfræði. Já. Sem bara þetta nám sem að flestir þekkja þetta sem prestnám en eru bara 5 ára akademisk þjálfun í að lesa forngrísku og hebresku og eiga við þennan forna menningar heim sem að við þekkjum í gegnum bækurnar 66 sem að sumir kalla biblíu. Eru of seint að skrá sig fyrir haustið það? Í námið? Já. Já, ég held að myndi taka fagnanda móti þér. Það ekki? Já, við erum þetta þörf á góðu fólki. Hefur eitthvað brúkað þetta ná? Ekki, kannski með beinum hætti. Ekki, auðvitað ekki starfað mikið innan kirkjunar. Ég reyndi að starfaði í talsvöndan tíma sem framkvæmdastjóri Biblíufélagsins, sem merkstofnun, elsta félag á Íslandi, stofnað 10. júli 1815. Þess vegna rúmlega 200 ára gamalt og heldur utanum sér að útgáfu réttin og þýðingar vinnuna á biblíunni. Er ekki bara Jesús sem við hann eða? Jú, hann fær sko stefgjöldin allavega hann á hljóðbókar útgáfunni en það bara er merkilegt félag og alltaf stort verkefni hjá hverju þjóð að þýða þessa texta og þeir eru endur þýttir yfirleitt á nokkur áratuga fresti. Og þegar ég tók reynda við þessu starfi, þá var til þess að ný þýðing komin út 2007 og þess að verkefni meira að halda utanum réttindin og útbreiðsluna og þetta styðja líka við þýðingar starf við erlendis. Og ég gleymiði ótt að Íslendingar eignuðust biblíuna á sínu tungumáli, sínu eigin tungumáli 1584. Það gleymist. Já, við erum kannski 2003. Þjóðtungan í heiminum sem að fekk alla biblíuna á sínu máli og þetta mótaði mjög bara íslenskuna sem að við erum að tala í dag. Það ennþá fjöldi þjóða sem að eiga ekki þessa bók á hérna, sínu tungumáli sem bara slæmt, ekki endilega vegna þess að fólk þurfi að trúa Guð eða þurfi að lesa þessa texta miklu trúarhita, þetta bara vegna þess að þetta þetta menningarsaga, þetta eru dæmisögur og félagsfræði sem að og þar kannski myndi ég segja að námið hafi nýst mér vel þar að segja að ég verið að fást við allskins verkefni og fást við allskins fólk í þeim störfum og þar kemur þessi menntur sér ágætlega. Algjörlega. Er þetta ekki fyrsti guðfræðingur sem við fáum að setja það? Nei, þetta er sjöundi. Nei, þetta er... Sjö eru þetta heilu tala. sko, já, þetta er mjög áhugavert og ég er að koma heimskulega spurning og ég finnst bara afsökunast. Það er ekki svo fyrsta í þetta. Nei, einmitt. Þannig að þú þetta ekki að skammast því. En hérna, segjum að við séum bara í rútu á leiðinni til champagne hér að sé Fraklandi. Já. Og ég og konan ákveðum allt einu að skýra greinandi barna okkar. Þarftu þá að vera starfandi prestur eða gæti þú bara haldið smá athöfn hann í rútunni? Þetta er reyndar alveg gengið spurning. Spurning. Og nú skal ég fara með okkur dálítið langt aftur í íslensku sögu því að sko lengi vel trúði fólk því að skírnin væri svona aðgangumiði að himnaríki. Ef að börn veiktust bara eftir fæðingu eða létust í fæðingu þá var talið að þau myndu enda á veri stað kannski hrein svona eldinu með svo kaþólikarnir heldu halda eða einhver starra annað staðar ykkur limbói
og þess vegna hefur alltaf tíð verið heimild fyrir því að skoði bara gamla sálmabækur og hvort það sé ekki bara enn í sálmabókum þar eru leiðbeiningar fyrir svo kallega skemmri skýrt þannig að það getur hver sem framkvæmt hana og þetta var mikið brúkaði gamla daga þegar var ekki hægt að ná í prest langan veg á vond veður og börnin kannski veik og annað í þeim dúr þá brúðu menn á það ráða að bóndir á bænum, hann bara skýrði barnið og svo ef að það lifði af til þess að hitta presta þá var síðan skýrt henni fullri skýrt síðar já, þú veist, ég get gert það en ég held að þú geti gert það líka og því ég vart að vera mjög heillaður af sko varandi svona hugmyndir okkar það að segja Lúthers trúin sem að flestir íslendingar svona tengjast með einu með öðrum hætti hvort sem þið praktísar það ekki það eru hugmyndir Lúthers um almennan prestum það að segja tala ekki um presta sem einhvern sérstakan heilagan hóp manna heldur að við séum öll prestar í þeim skilningi að við eigum að koma fram við náungan eins og við viljum að hann koma fram við okkur og iðka þessi góðu gildi sem að þetta trúabragð hefur veitt okkur í dæmis um Jesú og hans líf og breytni. Algjörlega. Þannig að þetta var frábær spurning. Já, kæra þakir, vá. Þetta er fyrsta rósu sem ég fæði fyrir spurningu. Við hefum að fá spónsor á Philadelphia fyrir hann þátt. Ein bónusspurning, hérna, er ekkit vatn í rútunni, en ég með brúsa kaffi. Er þetta helga kaffið? Það bara alveg ábyggilega. Já, leiður. Ég er búin að... Erst væri þetta að vera með kampavín og þetta lengi sjálfa. Og ég geti reynda sagt ykkur það sko að ég á tvo stráka dásanlega drengi, 35 ára og í skýrnarveislunum þeirra þá var bara bóðið upp á kampavín og makarónur. Já. Vist, og það er rosaleg viðkvæmni fyrir því bæði var þetta fermingar og skýrnir að þetta þurfa alltaf að vera leiðilegt og kaffi. Banna af áfengi. Já, en bara... Þið geti ekki ímyndað ykkur hversu glaðar ömmurnar og afarnir og alla frængurnar voru þegar þær settust upp í leigubíl að lokinni að loknum skýrnaveislum og þær eru enn að tala að þetta séu skemmtilegust og bestu skýrnaveislu sem þær hafa komið í. Var það þá hreyfill yfir það? Já, líklega, hefur það verið hreyfill. Við sjá peninga í öllum hótnum. En já, talaðu kampavín. Við erum miklu andandur kampavínsfélagsins. Skemmtileg stafsending, byrjum því með jóði. Já. Það er svona, það er ákveðin hefðið við því, guðleiki. Er það stælar? Er það stælar? Hvernig er stafsendingin á biblíufélaginu? Jóði. Já, já. Maður heldur bara í... Skýrskotun? Biblíufélagi er orðið 208 ára. Maður lítur bara að leita til þeirra sem að lifa allar hörmungarnar af, sko. Já, það er ekki að finna um hjóli. Nei, þetta var svona hugmyndin þegar við vorum að þróa merki, ég fekk með mér alveg frábæran hönnu í þetta verkefni, að þá vildu svona undirstrika það að þetta félag væri byggt ásóllum nördaskap. Bara eins og ef það væri jóði í nafni skáksambansins, þá væri, ef það væri hægt að skrifa það með jóði, þá myndum menn gera það því að það er auðvitað nördarhefing. Skják. Já, en ég ætla að vera að segja að skjáksambans. Það mætti bara ekki bæta meiri nördasamling við skáksambandi. Vegum ekki við því. Nei, og það er kannski það sem ég vildi líka gera með kampavínsfélaginu sem ég stofnaði 2020. Það var fyrst og fremst að mennta fólk eða já, uppfræða fólk þennan frábæra drykk og héraðið og sögu þess. Og ég vildi svona undirstrika að þetta væri fræðsla og svona einlægur áhugi á dýftina en ekki snobb eða svona einhver, já, svona einhver miskilningur þennan drykk sem að ríkir hjá mörgum, sem að halda að þetta sé bara svona eitthvað miskilur stöðutákn eða til þess að sínast flottur eða eitthvað það er. Þetta er samt lúksusvara, er það ekki? Jú, hún er þetta kostar, þetta er ekki ódýr vín. Þetta er ekki svo bríóin á 239 krónu, sko? Nei, bríó reyndar, ég verið að segja mér áhengislausi bríóin, hérna, ótrúlega góður. Samanlega því? Eitt best hefnaði svona non-alkál bjórin sem að hefur komið fram, Carlsberg 0% er til dæmis algjörlega ódrekkandi. Þetta er bannan. Hann er svo appelsinu djús. Út í það fyrir. Já, við skulum ekki fara alltaf út. Já, þú hefur nú greinlega fengið COVID, sko. Það sáttir ykkur á ekki skipt við appi sem við tóðum. Nei, ég veit eplandi sá það. En alltaf hana. Hvað sagði, rækjusalat? Nei. Epla sá það. Já, einmitt. En nei, þetta eru drikki sem að, þú veist, það þarf að hafa góða drikki og það eru þetta til fólk sem að vill ekki eða getur ekki neitt áfengis og þá er gott að hafa þessa möguleika. Og það eru til, mér segja, góðir
það er til þokkaleg, skyldi ég segja, alkóhólaus kampavín. En þau svona, þau standast ekki góðum alvöru kampavínu snúning. Eru þau frá, ásakið, eru þau eru náttúrulega ekki frá héraðinu? Jú, þau, já, já, já okay. og hérna Richard Julin sem hérna eitt frægasti kampavín sér frá einhverju heimi svíi, smakka fleiri tegundir kampavíns heldur nokkur annar maður í jarðarsögunni. Hann hefur komið að þróun slíkra vína já. Og þar eru menn bara að ná betri og betri tökum á hverju ári. Þannig að ef maður skildi einhvern tímann lendi því að bara snöruna? Að setja, já, að setja hérna tappan í þessar góðu flöskur, þá getur maður allan að leita í þær. Já. Og hvað erum við að drekka núna? Hvað er fyrir framan okkur, segirðu? Ja, þetta er óskup hefbundið kampavín sem að ég reyndar er hrifin af. Þetta er svona kampavín sem er gott að neyta á degi hverjum af tveimur ástæðum. Fyrst að því að það er aðgengilegt og gott og flestum líkar vel við það. Líka vegna þess að það er á mjög góðu verði. Það er þetta líka eitt af því sem að fólk sem er ekki milljarðamæringar þarf að temja sér. Það er þetta að velja sér drykki sem að setur ekki á hausinn. Já, þetta er ekki eitthvað sem við þekkjum innan við þrýr alltaf. Kings of Podcast? Já, það er sko, haft eftir ágættu manni hér í gamla daga þegar áfengisverði rauk upp eins og það hefur nú stundu gert og þá töldu margir að geta ekki haldið áfram að drekka en þá sagði þessi ágættu maður Það er agalegt með vínið hvað það er orðið dýrt. Nú hef ég ekki lengur efna á að kaupa mér skó. og þannig að það er svona að horfa á þetta í svona samhengi. Já. Þú getur þetta að fengið algjörlega stórkostleg, ógleymanleg vín sem að oft á tíðum kosta þá mjög mikla peninga. En svo erum við að neyta víns af ólíkum ástæðum stundum bara til að setja ekka flöskun og kynnast víninu, jarðveginum sem það er sprottið úr eða árganginum eða þrúunni eða hvað það er. Mm-hmm. En stundum er þetta líka bara maður kemur þreyttur heim úr vinnunni eða tekur sér sushi bakka frá Tokyo og sushi, eru þeir ekki að styrki ykkur? Nei. Nei, ok, lögum það. Það hérna, eftir þetta, að þá viltu kannski fá bara einfalt og gott kampavín eða kvítvín eða hvað það er. Og þetta vinn sem verið með í glasinu hérna heitir Piper Heitzig, frægu framleiðandi sem stofnaði 1785 og kannski fræg, er svona frægast meðal umsfólks í dag fyrir það að Lionel Messi er andlið þeirra. Já. Ok. Þeir eru líka aða styrtaraðli Australian Open í tennis. Mm-hmm. Þetta official kampavín Óskarsveluna hátíðarinnar. Þannig að það ekki ósennilegt að þetta kampavín hafi spilað einhverja rullu þegar Chris Rock var fyrir högginu hér fyrir nokkur viku síðan. Já, það er ekki drekka þá. Ég skoðu sjá hvernig þessi þáttur endar. já, ég hef við útölungungin eitt. Ef ég held árum að koma svona heimskulega spurninga, þá er alltaf við það hvernig enda. En að byrja með kampavínsklúb og byrja að selja kampavín í bílskúrnum hvernig reksturinn? Ertu að græða cash á þessu? Eins og unga fólki segir Ég sást ekki bíla sem ég kom á hérna Nei, nei, þetta er ekki þetta er sko þetta byrjaði þetta smátt í sniðum og ég bara byrjaði raun að veru frá grunni og tók þetta bara inn til mín nokkra kassa í senn og svo leys nú erum við komin með góða lagar aðstöðu og þetta geimst við príma aðstæður, bara við eins og við viljum gera þetta er gerst rætt og þetta er reyndar farið það átt sem að ég gerði aldrei ráð fyrir það bjóst ekki við sko, þar sé að ég ætlaði bara að stofna þennan klúb með meðlumum sem að hittast á tveggja mánuða fresti til að smakka ný kampavín, ný hús en og hef gert það í góðu samstarfi marga íslenska birgja sem að er að flytja inn mjög flott kampavín. En ég fann það þegar að við vorum að undirbúa fyrstu kampavínstagana sem voru á Vox að mínar hugmyndir það hvernig þetta maður nálgast þetta voru mjög ólíkar með það sem að þessi birgjar höfðu. Þeir vilja fyrst og næst óta að fólki ódýru keisluvínunum sem að er hægt að moka út í brettavís. Þannig að ég vildi freka fara á dýftina og fá frá framleiðandunum vín sem að fólk drekkur ekki kannski alla jafnir þá jafnvel erfitt með að komast í. Þannig að þegar við heldum fyrstu dagana í september 2020 í COVID, þá ákvæði ég bara að hefja innflutning á einu tilteknu húsi sjálfur upp á húsinu mínu sem ekki var í bóði hér og þá gæti ég stýrt frá aðtilöga hvernig myndi gera þetta. Þannig að þá tókum við inn mjög fágætt vín, dýrvín, ólíkvín og þá settum við svolítið svona standardin fyrir það sem á eftir kom. Og að því að við gerum það þannig, þá
þá hafa hinir byrgjarnir skilið konsept átt að sjá því að það verðmæti fyrir þá í því að taka þátt í þessu verkefni jafnir þó að sé ekki á þeim fórsendum sem að þeir töldu að væri réttalegin í upphafi. Filippona sem eins og segi, bara hefur verið mjög lengi í miklu uppáldi á mér. Það svona upphafið að þessu, en síðan þá hafa bæst utan á þessar starfsemi fjögur önnur eða fjórir aðri framleiðendur, þrjú kampavinshús og einn ræktandi sem dálítið annað fyrirbæri í sjampan. Mm-hmm. Minni aðlar sem að nálgast framleiðsluna með dálítið öðrum hætti. Og síðan í tengslu við það í raun og veru ýmis önnur vínhús, rauðvínshús og hvítvínshús og annað þendur. Mjög eftirminnilegt að ég satt á alveg dásamlega veitingahúsi í Champagne með Charles Filippona sem forstjóri og af 16. Kynslóð Filippona manna og hann spyr mig svona yfir sníklónum ákveður tók ekki að flytja en einhver góð vín frá Burgund og ég það væri bara ekkert markmið félagsins að flytja inn slík vín við værum bara í kampæni já það bara þannig að þú veist ef að þú ert að selja þessi stórkostlu kampæni frá mér þá þetta geta bóðið mönnu líka upp á stórkostlu rauðvín og hvítvín mm-hmm. frá góðum húsum og það varð úr að bara seinni partinn þann dag að þá var kampæni sérlega komið umboð fyrir alveg stórkostleg tvö vínhús í Burgund sem eru vinnir hans þarna aðeins sunnar og svona vindur þetta upp á sig og mínir viðskiptavinir sem að kunna gott að meta augljóslega já, þeir kaupa þetta í miklu magni þeir hérna kunna líka meta þegar maður vísar þeim veginn að svona framleiðendum sem að er við má sletta against the odds að hafa aðgengi að hér á landi já. Stundu framleiðendur sem geta bara út við okkur 100-200 flöskur ári eða eitthvað þendur Ég drekk alltaf helmingin af því sem ég tek inn, þannig að þá bara 50 eftir fyrir markaðum. Ég hjó eftir, sko, þú talar að þú byrjar hérna í COVID með kampanjansfélagið. Já. Nú man ég hvort þú mannsætti COVID-tímanum, en það voru ekkert eitthvað mörg tilefni. Ég drekk nú ekki svo mikið, ég mun ekki eftir 2020. En, þú veist, var eitthvað mikið að til, sko, að því að Ok, þú sagði reyndar á hann og sumið hósið bara kampavinn en eftir vinnu, það gengur vel að því fólki. Var ekkert erfitt að samfara fólki í miðju COVID-þunglindi að fara að hella í þessi kampavinni? Nei, bara þvert á móti. Og það nefnilega miskilningu líka að kampavinn sé og Bara við tilefni? Já, einhver hátíðlega tilefni. Mér finnst kampavinn eiga við bæði við hátíðleg og sorgleg tilefni. Og reyndar þetta fræg þessi tilvitnun í Napóleon, þar sem hann sagði í sigri á í það skilið, í ósigri þarnast í þess. Já. Þannig að, og áttu þetta við kampaginn, var mikill kampaginn neitandi, drakk bæði kampaginn frá Moet, sem stærsti framleiðandinn í heimi, og svo Sjakkesson, sem alveg stórkostlegt hús, sem líka til hér á Íslandi. Mm-hmm. Hafliði vinnum minn í berflíturinn og fær allnokkra kassa á ári. Þannig að, það var ekki erfitt, og ég bara segi það fyrir mitt leitið, það einmitt þegar að stundu þegar gefur á bátinn, þá getur bara gott að segja, heyrðu, hérna fekk ég einn á lúðurinn eða þetta gekk ekki upp, en það ekki sem að góð kampanjanslaska getur ekki bætt upp og sérstaklega í samfélagi við góða vinni. Algjörlega. Algjörlega. Sko, talaður það að kampanjan þyrfti ekki alltaf að vera einhver athöfni eða stór stund, mm-hmm. en hún getur samt verið það. Já. Og þú nú drukkið nokkuð kampanjansglösum æfina. Ég ætla ekki að spurja þig hvert dýrasta kampanjan sem þú drukkið þegar sú spurning kemur eftir en ég ætla að spurja þig hver svona eftirminnilegasta stund það sem þú drakst kampanjan. Já, þetta frábær spurning. Hvernig fæ ég þetta? Ég trúið nú að sú stund eigi enn eftir að koma upp sko, svo ég snúið þess út úr þessu. Já. Ég held að ég er margt ólært en ég hef þetta fengið að smakka í með svín sem að hafi jafnvel aldrei komið á markað sem maður hefur verið að heimsækja þessa vini sína niður í kjallara húsana og þar eru árgangar sem að einnar ekru vín í með konar sem að eru áhvert að bræða á það kannski ég ætla kannski að fá að nefna eina víntegund frekar heldur en kannski einn tiltekin árgang
í því sambandi. Það vín sem að nefnist Clos de Gouas og sótt á frægustu ekru champagne hérðas. Hún í eigu Filippona fjölskyldunar og mjög sérstök, þetta 5,45 hektarar í svona kalksteinslíði miklum bratta beint mót suðri, það mjög heitt þarna og af þessum eða þessari ekru koma algjörlega ótrúleg vín, breathtaking vín og hvað sem að maður er að tala 95 eða 98 árgang 2008 árgangin sem að þótti mjög góður og svo núna á síðust árum 2011, 12 og 13 Þetta eru bara vín sem að þú ert bara með lömuna kendi í hnjánum eftir að hafa bragðað á þessu. Þú veist, það algjörlega óskiljanlegt hvernig þeir faraði að búa þessi vín til. Já. Þeir segja náttúrun að gera það, en það þetta ekki bara þannig. Það þarf líka mjög flinka víngera menn til þess að gera þetta. Þetta eru vín sem að maður hlakkar alltaf til að opnar alltaf sjaldan þegar þau eru afskaplega dýr. Fyrirnefndur hádegisverðum með Sjarl var daldið merkir og þá opnuðu við 2000 árgangin að þessu víni sem ekki besti árgangurinn en hann var mjög eftirminnilegur því að það fyrsti árgangurinn sem hann stýrði sem fórstjóri fyrirtækisins. Það var mjög persónulegt fyrir hann að opna þá flösku og velja vínseðli þessa staðar. Og gleymist seinna heldur en sníklarnir sem voru þó góðir með þessu víni. Svo annað vín sem að mér langar til að nefna sem að, og þetta vín sem að ég segi bara við fólk að þú sér þetta á vínseðli þá grípur þessa flösku og tekur bara lífeyrissjóðslán ef að nauðsyn krefur. En svo eru líka frábær vín sem að alltaf eftirminnilegt að smakka og það hinn svo kvöldu blankti millenersvín frá Salsætsík sem eru búið til úr hreinu Chardonnay og bara í allra bestu árgöngum. Og það var núna í janúar síðastleginu sem að við fengum að smakka 2007 árgangin sem að var við að koma með að marka núna. Og það er svona vín þar sem þú klóraði þér bara í kollinum yfir því hvernig hætti ég að búa svona til. En hvernig það samt sko, af því að ég held ég sé ekki að fara minnar fleipur. Ekki minnar fleipur þarna sko, en þú veist, þetta samt, þú veist, kampa minn oft, og ekki bara kampa minn, þetta bara vínbransin í heild. Þú veist, það oft talað að sé svona ákveðið svona snopp í þessu. Mm-hmm. Þú veist, þú gæti kannski gefið Jón út í bæ eina 500 krónur flösku og eina 500 krónur flösku og ef hún myndir ekki segja honum hvað myndi kosta, hann myndi ekki finna muninn og þetta dæmi og þú veist þetta á að vera gott að þetta dýrt og svona, hvað finnst þér ertu vísar að algjöldu fögur svona að sé eitthvað snopp í þessu. Má ég skjóta inn í? Já. Góð spurning, Birkir. Takk. Það veist það. Rápa spurning. Allir nýkonur til kanningin áskeið. Horf ég unum nota nöfn og allir sjá bak. Eru þeir kannski að styrki ykkur líka? Já. En þeir, það er snopp í þessu og hæp ýmiskonar og það er mjög forvitnilegt að fylgjast með því bara hvernig vínmarkaðurinn líka breytast í fjárfestingamarkað. Mm-hmm. Við hefur verið að gera síðustu ánum og reyndar langraðasta þróunin og síðustu ánum, auðvitað Bordeaux hefur verið sér á báti á heimsvísu en nú champagne að koma mjög sterkt inn, sérstaklega þegar menn eru uppgötvað það að mörg af þessum vínum hafa alveg gríðarlegt geymsluþol. Þetta kemur það áratugum saman. Mm-hmm. Og mörg dæmi árganga sem hafa verið kannski 10-15 ár að hækka 15-20% á ári. Já. Og það var eins mikil og góð fjárfesting fyrir það sem að hafa tvitað því að snerta það ekki? Já, og hlaða upp einhverju magni. Það er, og það er til snopp og svo er til svona það er til svona bucketlist vín. Það er til vín sem að maður smakkar og greiðir mikið fyrir en maður þarf ekkert að smakka það aftur. Sko. Mm-hmm. Það eru bæði það dýr og kannski þannig sérstök. Einhverju kallar það snopp, aðri bara, þetta er svona eins og þú ert að spila golf og þá kannski viltu prófa að spila einhvern sérstaka völl í Skotlandi og það er mjög dýrt að spila hann, en er það snopp eða það er svona genuinn einmitt. Áhugi? Já. Algjörlega. Já. Já, Messin, Kaffi Krús, Tommy, aftur kóngurinn. Þeir vilja aðeins ræða yfir í aðra sálma. Vilja þeir spurja? Já, þetta er spurning beint frá þeim, sko. Já. Þeir vilja aðeins ræða hugmynd sem að viljum jafna ykkur. Já. Beint frá Tóma. Já. Fyrir þá sem ekki vita, þá stingur sem upp á því að afnema í dag. Eða svo dag, kvöld og helgavinnur taksta út frá því hvaða tíma fólks dagsins vinnur. Erfiður í dag. Með breytingunni vilja hann jafna stöðu launamanna innan fyrirtækja og sportan gegn verða eitthvað um að vörum og þjónustu fyrir viðskiptavinni. Hvað finnst þér um þessa hugmynd?
ég skil hvaðan sem maður að koma í þessu þar að segja að menn hafa bent á eða sínt dæmi þar sem að fólk í dagvinnu bara fólk sem í fullu starfi kannski búið að starfi í 5 ár hjá sama fyrirtækinu vinnu dagvinnu milli 9 og 5 eða 9 og 6 eða hvað það og þar að lægri launum heldur en unglingar sem að koma til þess að dekka helgar hlutan eða kvöld hlutan í nákvæmlega sama starfi og mönnum hefur sviðið þetta og mönnum hefur líka sviðið að stundum að vera kalla en fólk á ákveðnum tíma og að það sé strax farið að keyra á yfirvinnu þarna blandast inn í svona ólíkar hugmyndir til dæmis hvort að megi mismuna fólki á grundvelli aldurs sem stjórnarskrár bannasakað stjórnarskráni en auðvitað finnst manni oft að það mætti kannski gera meiri greinamun á launakjörum fólks með reynslu annarkvort í lífaldri eða starfsaldri og svo þeirra sem að koma bara til að halda boltanum á lofti á einhverjum ókristilegum tímum. Ég ekkit viss það að vinnumarkaðunum fara á hliðina eða þeir þið mikið tjón fyrir okkur ef við myndum kannski viðurkenna þetta og láta unga fólki kannski vinna og aðeins lakar kaupi heldur en oft og tíðum að gerast á þessum tímum og þetta snýr mikið að veit ekki að gera það sem að álagspunktar eru á kvöldunum helgar og þá stíga menn eins og Villi Birgis og fleiri fram að segja að þetta Kongurinn. Bara ókristilegu tími eða já, eða hvað þetta og það alveg rétt að fyrir fólk með fjölskyldur og annað, þá var þetta ekkit heppilegu tími, en þetta getur líka verið mjög heppilegu tími fyrir aðra, sem finnst gott að vinna þessum tími til að hafa frí yfir virkudagana, eða því að fólk í skóla eða hvað það Þannig að ég fagnaði að Sigmar varpið þessu fram, ég hef hann grunan að hafa valið svona mesta ástætikasteinin sem ég jafnaði kaupið sem hefur verið þyrtin í augum marga stéttafélaga. Og ég hefur þetta tekið þátt í baráttu gegn með ákveðnum hætti þegar ég var hjá Vaffer en ég ekkit endilega viss að hans endamarkmið sé það að útrýma jafnaðarkaup, ég held að sé kannski frekar að ná alvöru umræðu og alvöru samtali það hvort að setja breyta launastrúktúrnum á markanum þannig að það sé ekki tiltekni geira sem að sitja í súpunni og með fluguna í henni veri. Hann kann alveg að vekja sér athygli. Já, finnst þið það? Já, hann kann þetta alveg, þetta ekki fyrsta skipti. Hann er mjög flinkur. Nei. Já, þú veist, það er að þetta endalaust en auðvitað. Er þetta samt þannig að... Hvað heitir þetta vinsæður á þurr? Piper Hadzik, Brúður Reserv. Takk. Ægælega gott. Merlin Monroe sagði þetta vin, svo ég komið því að. Já. Óum beðin, þetta var ekki svona product placement en eitt, hún mætti viðtal og... sagði sem, ég fer aldrei að sofa öðru í sem að setja með dropa af Chanel No. 5 og ég vakna aldrei öðru í sem með glasa Piper Hadzik í hendi og ég bara neitt að temja með þetta Já. Þú lífur því að sjálfsögðu Já Já Frumverð menn, þeirra sjálfsögðu með sína skoðun Þetta er skoðun dagsins Við viljum minna fólk á að Þeir sem eru með endast af 6 í bílnúmerinu sínu. Nema, maður svo Stefán sem eru með, það ekki verið skoðum fyrir 29, með hvað gengur vel hjá þér? Sástu bílinn maður? Hefðu, ég með annan bíl, ég var að fá þetta vannrækslu gjaldan. Já, einmitt, passið ykkurs. Já, það sko, maður á þetta ekki, þú veist, ég borgaði þetta bara en, þú veist, það með endast af 2, sko. Já, hérna. Ég hélt bara já, menna nema frumherri ná einhvern veginn að skera mjög snörun eða eitthvað. En þetta er rafbíl. Ég var einn af fyrstu rafbíla eigendunum í Íslandi. Kipti rafbíl 2015, hreina rafbíl. Og mér finnst að slíkir bílar þurfa ekki að fara í skoðun. Það er ekki sem getur bílað í þeim nema bremsurnar. Já, bremsurnar. Já, það er þetta bara algjör aukaatriði. Og hérna er þetta frábær punktur bremsur. Hérna ég var einn svona að vinna með frábærum skota stjórnendaráðgjá og hann spurði hóp stjórnenda og vorum að breyta stóri svona rekstrareiningu og hann horfði á hópinn og sagði vitið þið af hverju við erum með bremsur á bílum? Þetta er spurning til ykkar sko þið þurfum ekki að Já, ok. Svo við lendum ekki árekstri. Já, kannski aðeins meira spesifík. Af hverju við erum með bremsur á bílum? Bara hvað er basic? Til þess að minka röðun? Eða, til þess að
Já, ég myndi segja það líka. Hæja á dekkinum. Já, hann hefði rekið ykkur á staðnum, sko. Já, já. Þessi maður, vegna að hann bara, og það svörðu þessi allir svona, sem bara, ég bara til að bremsa. Já. Nei, það rangt. Það til að geta kert hratt. Þetta viðhorf í breytingastjórnun, að þegar þetta breyta einhverju, þá allir á móti þegar uppi staði, allir á bremsunni. Mm-hmm. Og það að því að vilja hæja á. En ástæða svo hefur bremsunnar svo að þú vilt geta kert hratt. Já. Þú vilt að breyta einhverju, þá viltu og átt að breyta hratt og breyta skjótt við. Já. Þetta skemmtilegt. Virkilega skemmtilegt. Þetta geggja kvót í þennan ágæta mann, Ian McDougall. Anna gott kvót sem að við minnum að við komum frá einhverju mafjós á Sikileg. Ég veit ekki greiða, ég safna skuldum. Það eru frumur að menna pæla samt. Já, þú veist, þeir eru nú alltaf aðla bara að segja mönnum sem eru með endast af sex eða minna að drulla sér í skoðun, takk. Ekkert vandrækstu gælt. Þess að glæða sem eru með tvo í... Já, þeir sem eru með tvo, já. Þeir eru nú komin að... Byrjum á þeim. Í svörtu bókina. En rétt eins og með kampænsfélagið, hvernig kemur það til að þú stopnar þína ein bókaútgáfu? Já. Eins og áður kom fram í viðtalinu, þá hérna, var ég framkvæmdastjóri hjá elstu bókaútgáfu Íslands, bókmenntafélaginu. Nei, hérna, Biblíufélaginu. Svo hef ég unnið aðeins með bókmenntafélaginu, sem næst elsta félag í Íslandi, stofna 1816. Og hefur ritstjóri til dæmis að tveimur lærdómsritum sem þar voru gefin út, Útópíu eftir Thomas More og Fangelsisbréfunum eftir Dietrich Bonhoeffer, sem var einn af þeim sem að sýndu Hitler banatilræði á tími senni heimstyrjaldarinnar, guðfræðingur. Og svo hef ég ritstýrt afmælisritum þar líka til heiðurs prófessorum, vinnum mínum. Þannig, og svo reyndar 2019 skrifaði ég bók fall Váver, eða sögu Váver. Mhm. Kom betur að því aftur. Já, og þannig að ég hef mikið náhuga bók, ég safna bókum, ég bæði safna gömlu prentverki, hóla prentverki frá 16. og 17. öld og síðan hef ég verið í bókaútgáfu sjálfur og les mikið bækur og þá fannst mér mjög mikilvægt þegar að ég eignaði strákarna mín að þeir hefðu aðganga góðum bókum. Og það ýmislegt gott til í íslengum batabókmentum, en það svona vantar líka ýmislegt inn í, það ýmsar svona holur á þeim markaði ekkert síðan í víninu. Og ég man að ég var í ferð 2019 held ég í London á vegum Vinafélags Þjóðminjasafnsins. Þess að ég formaði þess ég var þar. Þess virðulega félags. Í vinafélaginu. Ja, þú ert þá allan í skuld, þú er ekki borgað félagsgjaldið. Skránið sem ég var að fara í. Og þá, við vorum að segja í ferð á svona sögustlóðum Winston Churchill, geggjuferð sem að félagin minni skiplaði. Og þá fer ég inn í verslun sem heitir Trotters í London, frábær barnaverslun sem að ég hvet fólk til að fara í. Hún er bæði leikföng og barnafatnaður og rakarastofa fyrir börn. Og þau sitja öll fyrir fram að risastórt fiskabúr. Það sem að eru fallegustu fiskar í heimi synda ekkert mál að raka þessa glókolla án þess að þau nánast takk eftir því út að þau eru að horfa bara á Nemo og alltaf þessa frægu furðufiska. Og þar rakst ég á bækur sem að eru eftir Mario Sánchez, Mario Isabel Sánchez, hún er hérna, spænskur rithöfundur og listamaður og keypti þar tvær bækur á ensku Marie Curie, hérna frægu pólsku vísindakonu og Emily Earhart, frægu flugdrottninguna sem hvarf og hefur ekki fundist. Og ég byrjaði að lesa þessar bækur fyrir eldri strákin minn, bara svona beinþýtti þær í, bara þegar við lágum saman í sófanum. Og ég var alltaf að bíða eftir því að einhver myndi fara að gefa þessar bækur út og ég var kona mín. Og hún var alltaf að segja bara, hvað er forlagið, hvað er salka, hvað er þessi forlög? Svo eitthvað, vakna. Já, bara vakna, þetta er flott og þessi bókaflokkur var að fara sigur för bara heiminn á þessu tíma. Og svo ég einhver kvöldið í samskiptum við einhvern birgja út í Sjampan, hérna, útbúið einhverja pöntun fyrir einhver vín og búin að vera í tölvupó samskiptum við og hugsa, þetta er svo ótrúlega einfalt og skemmtilegt þegar þú ert komin í tengsl við öflut fólk með góða vörur. Nú sendi ég bara póst á þetta forlag þarna úti og við fáum bara útgáfuréttinn að þessu. Og ég sendi póst og þeir sagði, já, merkilegt að hafa samband hérna, það eru með tvö íslensk forlög að leitast eftir útgáfuréttinum núna. Ég sagði, gefið mér eina viku, ég ætla að koma hérna með proposal til ykkur, ég sendi ykkur PowerPoint kynningu það hvernig ég vil nálgast þetta eða við. Mm-hmm.
og við vorum þá farin að velta þessu fyrir okkur með vinahjónum okkar, Rakel Lúðvíksdóttur og Gísla Frey Valdórssyni og við setjum saman tillögu í sameiningu þessi fjóra einstaklingar og leggjum fyrir þá og það bara kemur svar skömmu sér og segir er okkur líst best á ykkar nálgun og við leggjum inn ákvörðunum að byrja á því að þýða sex bækur og kaupa 9000 eintök af þessum sex bókum og núna eru komnir út 12 titlar og titlar 13 til 18 að fara í prentun í þessari viku og þetta hefur gerst á skömmum tíma og við erum með bóka klúb svona og fólk borgar mánaðarlegt gjald 2500 kall og fær þá alltaf eina bók í mánuði senda heim og þetta eru allt bara, þetta eru barnabækur fyrir 3 til 10 ára krakka fallega myndskreittar og segja með einföldum hætti sögu fólks sem hefur breytt heiminum eða skilningi okkar á heiminum með einhverjum hætti mm-hmm. og það er allt frá Charles Darwin og Albert Einstein Yoko Ono, Marie Curie Megan Rapinoe Greta Thunberg og þar fram til götunum Nelson Mandela, Michelle Obama þetta algjörlega frábært og ég fekk bara í síðustu viku sko gæsa hús, þá hafði sambandi með leikskólakennari og sagði bara takk fyrir að gera þetta börnin hérna alltaf að koma til okkur og segja, getum við lesið bækurnar alvöru fólkið? Já. Að því að það alltaf ykkur að bækur hérna Lísa fyrir læknis og Gunni fyrir á fótboltavöllinn eða hvað það sko og allt ágætt fyrir sér snú sko en þessir krakkar þau sækja fyrirmyndir í þetta og til dæmis sem mjög gaman að segja frá því eins og með Marie Curie sem ótrúlega vísindakona Pólveri fekk ekki að menntast í heimalandi sinni flyttu til Frakklands og verður einhver merkasti vísindamaður í heimi ásamt Pierre Curie manni sínum og hún hlýtur 2 Nobelsverðlaun fyrir vísindauppgötvanir. Það henni að þakka að við höfum röntgentæknina eins og við þekkjum hann í dag. Og fyrir pólsku börnin, hugsa ykkur stærsta útlendingasamfélag, innflytjendasamfélag í Íslandi eru Pólverjar. Og fyrir pólsk börn sem eru að læra íslensku eða tala íslensku að geta fengið bók sitt hæfi sinn samlanda mm-hmm. sem að breytti heiminum, finnst mér alveg ótrúlega skemmtilegt. Algjörlega, geggjað. Já. Ríkalega flott. 2500 kall í bókaklúbin. Já, herðu, má ég koma með auglýsingu? Endilega. Síðan heitir bara stóridraumar.is. Bókaflokkurinn heitir litla fólkið og stóru draumarnir. Þetta að vera að leggja áherslu á það að þetta séu allt sem sagt voru allt börn sem að urðu stórmenni sem að breyttu heiminum. Og það að vera að minna okkur á að við getum öll breytt heiminum með einum öðrum hætti. Og ég minni bara á Robert Kennedy frá Bræðumar. Hann benti á það sagði sko Fá okkar eru í þeirri stöðu að geta beikt söguna að vilja okkar eða slíkt. En við getum haft áhrif á hana. Fyrst auðvitað bara með áhrifum á aðra einstaklinga og svo með einhverjum verkefnum sem geta hreyft við. Og mér finnst þessi bóka útgáfa til þess. Við vorum að tautandi þetta heima hjá okkur að það var ekki til nógu góða bækur fyrir börnun okkar. Og nú erum við að vera búin að prenta 20.000 eintök af barnabókum meðal annars búið að senda ég ætla þess ekki 3-4 bækur í samstarfi Brim útgerðarfélagið á alla leikskóla og grunnskóla á Íslandi. Já. Og þetta það er engin ofurmenni að gera þetta. Við sitjum bara heim á kvöldin að því þessa bækur og efnum til samstarfs við öflu aðla og verkefnið er bara gott. Það er engin kraftaverk og það er engin döður sko. Nei. Það þurft ekki að fórna einu mannslíf, ekki einu svita dropa til þess að leysa þetta verkefni. Nei, mér líður bara illa með þessum manni setti. Já. Það er bara svo að fá Jesu þetta í setti. Ef ég svona slæma nærvuru. Svo var að fyndi líka, þetta er ekki hægt. En já, aftur, við erum alltaf að fletta í sjálmunum. Hvað segir sjálmannir núna? Sjálmannir er að tala þetta er smitt en bókin. Já, hún kom út 1528. Já, þetta er þykkt bindi, þetta er leðurskinn. Smitt er fyrir náttúrulega sjálfsög öll kín. Já. Þeir eru komið non-binary skilgreiningu. En kannski það sem að minn með að Jesus var ekki búin að fatta, sko. Þetta eru öll kyn, sko. Svo er það. Já. Nú vorum við á Stefán. En, já. Þeir eru að standa sér ríkilega vel og aftur minnum við á byrja samtalið. Taka bara, svara bara nokkrum spurningum, fær 3 villur, fær 10 umræðupunkta, byrja bara samtalið. Draugum ekki mættur. En þeir höfðu samband og þeir sögðu, ekki eru því alvöru að fá gæðin sem skrifaði bókinum Fall Vá er. Og jú, við fengum það bara. við vorum með búa Nils hjá okkur á dögunum þar sem Vá kom til tals. Mm. Getur útskýrt í gróðum dráttum hverju þú komst að þessar bók?
Þið fengu líka fyrir fórstjóra Vá er hingað einu tímapunkti Birgi Jónsson, mikill meistari og þeir báðir reyndar mjög öflugir menn. Rétt eins og Skúli Mogensen sem var svona hluti af viðfangsefni minna bókar. Ég er búin að vera viðskiptablaðamaður frá 2015 og Vá er stofnað aðeins fyrr, fyrir loftið þarna 2013 og ég fylgdist mjög með svona framgangi og uppgangi þessa félags. Mm-hmm. Ótrúleg sigur og bara það var kraftaverk sko. Hvenær, að því að bara að þú þekkir þetta betur en flestir, hvenær kom Vá á laginnar? Hvenar? Já. Þú veist, þetta 2012, 13 sem að þetta að svona, þessi hleyft á stokkunum og Skúli kemur hérna með fullavasa fjár eftir runnið og frá Kanada og tekur síðan þessi ákvörðun og allir sögðu við hann, bara hver einasti maður sem bara ekki gera þetta. Please. Já, bara ekki eyða öllum peningunum í þetta, því að það sem gerist. Og hvað sem hann gerði? Já, hann bara, þú veist, hann ótrúlegu maður, ótrúlegu visionær og hérna, besti sölumaður í heimi. Mm-hmm. Ég fylgdist með honum, ég fór oft í svona ferð, jómfrúarferðir hjá félaginu og ég fylgdi honum meira segja einu svona á flugsýningunni í París 2017 þegar var að taka á móti nýri A321 nýjóvél sem eru merkur búnaður sem úr smiðu Airbus og þetta var allt mjög merkilegt, svo svona fór að renna talgrímur á menn þegar að hann fór að taka inn í flotan hjá sér breiðþotur af A330 gerð nýjó líka rosalega dýrbúnaður. Hann var búin að vera með leiguflugvélar og var hann líka að leiga þessa breiðþotur? Já, þetta var allt leigusamningar mér og minna. Og ég raun að vera eins og flugmarkaður neri í dag allur. Okay. Þróast út í það að vera með því móti. Og svo fer að halla undan fæti hjá þeim, það reyndar hrykti mjög stóðum Æslandir alveg frá 2016 af ýmsum ólíkum ástæðum. Það nú, það mætti skrifa bók um það tímabil frá 2008-2009 og til dagsins í dagurinn. Og hver veit nema maður setjist niður við það einhver daginn Finnst þú af nóg að gera samt? Já, það nóg að góðum bókum sko. Rétt. En þessi þetta vávæðan til því það fer að hrykt í stofunum og síðan fara ytri aðstæður að leika þá illa samkeppni og olíuverð og hitt og þetta og við fáum bara sem blaðamenn ég hefði skrifað mikið flugmál og ég fer að finna fyrir því að það eitthvað ekki allt með feltu og það kemur í minn hlut að skrifa fréttir árið 2018 sérstaklega það að það sé farið að hallundafæti á ár það verður allt brjálað og hvað, þegar þú segir hallundafæti, hvað átti þá við? Þú veist, erum við að tala bara eitthvað smá dánsving eða bara verulegt dánsving bara cashflowið fer og sko cashflow er aðal málið í flugrekstri og það fer að verða mjög erfitt og þeir fara að komast í skuld við það og það fara að breyta ýmsum lánaskilmálum og annað hjá flugvélareikendum og öðru. Mér langar rétt að skjóta inn í var þetta fjallið þinn hlut var þetta eitthvað sem að var þetta almanna vitund að veri farið að hallundan hann hjá þeim eða var þetta eitthvað sem þú komst að snúður sjálfur eða? Það var svona að mestu var þetta eitthvað sem að við komast að snúður og kveiktum á peruna því að við þekktum samhengi hlutana og fylgdumst auðvitað með þróunni og gerum okkur grein fyrir því að það hlýt að vera erfileikar í stöðunni. Skúli, flinkur og kannski eins og hann þurfti að gera, bara dróð upp þá mynd að það var allt í lukkunum velstandi. Mm. Og hann fer hann í skuldabréf útboð í september til þess að reyna að ná í nýtt fjármagn og það var mikil aksjón í kringu það. Svo er mér mjög eftirminnilegur, ég gleymi aldrei á meðan ég lifi dögunum fyrir 15. september 2018, sérstaklega 14. september 2018, þá var ég komin með hendurna gögg sem sína að Vá er komið með risastóra skuld við Isavia á Keflavíkurflugvelli sem er ekki heimilt og Isavia á ekki að gera og allt þetta og að lokum tökum við á grundvelli þessar upplýsinga ákvörðunum að fara með frétt í loftið að Vá skuldi Isavia í lendingar og þjónustugjöld 2 milljarða. Og það skiptir engu tóa, það verður bara allt brjálað. Ég bara fæði við mig bara snjóflóð af hattur skilabóðum og yfirdrulli og yfirlýsingu frá Skúla það að þetta sé all lýi og þvæla og hvað það er. Hann var að verja sína stöðum og ég svona fekk á tilfinningun á þessum tímapunkti að þetta gæti endað illa. Þá fer svona bærast í
brjósti mér svona þessi spurning, þarf ég ekki að skrifa þessa sögu til þess að varpa réttu ljós á þetta, til þess að útskýra bara hérna réttu hlið og rétta minn hlut, sko, af því að það var verið að saka mig og Morgunblaðum að það verið að reyna að fella flugfélagið. Fjarri lagi voru miklir aðdáðandi félagsins og skúla. Og svo þegar að félagið fellur þarna í mánaðalok mars 2019, þá bara, já, svona kannski tveimur dögum áður að fellur, ég var búin að átta mig svona mánuðu tveimur mánuðum áður að þetta væri búið og svona tveimur, þreimur dögum áður en að félagið fellur, þá tek ég ákvörðum að skrifa bókina. Ringi skúla og segi, ég ætla að skrifa bók um þetta og hann var alveg ósáttur við það náttúrulega. Og ég fór til Davís og Haraldar Ritstjóra og sagði að ég verið að fá frí til þess að skrifa þess að bók, ég geti skrifað á mánuði og ég sagði neini, við geðum bara meiri tíma og farið ekki frí. Og þannig að ég skrifaði hana bara meira og minna á nóttunni og samstarfsmenn mínir dekkuðu mig. Væntanlega yfirvinnu kaupið þá? Nei, það komið jafna kaupið mokkana. Ég var nú bara að pakka launum, sko. En, og ég fer til útgefanda forlagsins, hérna, vinna minna þar og þeir fallast á að gera þetta og ég skrifa þessa bókunni 350-60 síður á fjórum vikum. Þetta var alveg, þetta er sko brjálaðasti tími sem ég hef lifað. Ég var með nýfættan son, hann var fættur í febrúar og ég byrjaði þetta í lok mars og ég lokaði mig bara af og kona mín, hún sýndi þessu mikinn skilning og skrifaði þessa bók bara frá stafi eitt til aðri sólaskrónar lokið. Og þú ert aðleitt nýsju? Bara aðleitt nýsju, já. Og svo fæ ég ritstjóra, Guðrún Sigfúsdóttir, mjög öflugur ritstjóri, hún tók alla kaflan til yfirlestrar og betrum bætti og færi til betri vegar, það sem þurfti að gera. Kannski stór spurning, ég veit ekki, en gætirðu kjarnir niðurlokin? Sorry, maður skjóta aðeins inn í. Já, sjálfsög. Vorum við búin Nilsen, sagði þið, og hann talaði sko munun og play og wow. Er aðlega sá að Nýlagi. Play er ofnbært félag, þeir eru í kaupullinni. Var ekki miklu erfið að fá upplýsingar fjára á? Jú, eðli maður samkvæmt, þeir bara skilu ársreikningi og stundum skiluðir sko hálfsársuppgjöri og svoleiðis. Núna þarf playa að skila oftar út af því að þeir eru á fjársnálsmarkanum og það þetta breytir miklu. Það líka breytir bara mjög miklu að sko, eða þar sé að það ekki endilega þessi á marka, heldur svo staðrind að það margir eigendur. Mm-hmm. Og forstjórinn er ekki eigandinn sem ræður öllu. Nei. Og þannig að það er svona það skiptir máli. Eitt af því sem að bókin varpaði ljósi á, sem að mín rannsóknar vinna leiti ljós, var hverju tóku þátt í skuldabréfaútboðinu og þannig að í september 2018. Og það er bara verið haldið leynd um það alla tíð. Þannig að við afhjúpuðum það hvernig það stóð og það var nú ekki allt alveg eins og menn héldu fram uppalega. Þetta var allt nýtt fé og svo leis. Og þau mál er reyndar ekki enn að fullu leiti lykta. Niðurstaðan á málun er hins vegar svo kannski í breiðustu merkingu svo að það er ekki öll ævintýri sem enda vel og þau þurfa ekki endilega að gera það. Vistu, það hlutir geta alveg farið halloka og í skrúfuna en samt sem áður haft eitthvað jákvætt í för með sér. Þess þarf fólk að minnast, þetta er ekki alltaf bara í eina átt. Hitt er það að Skúli Mogensen er þetta kraftaverkamaður og ótrúlegur visionær. Og þó að verkefnin sem að hann er að sinna núna séu smæri sniðum, þar séu uppbyggingin í Hvammsvík með ferðarþjónustu og annað, þá skal engin efast það að Skúli á eftir að gera stórkostlega hluti í framtíðinni sem hefur eftir að verða Íslandi og honum og öllum til blessunar. Ég er algjörlega samfærið það. Mm-hmm. Ekki spurning. Aðeins var hann til rannsóknablaðmennskuna, af því að eins og við tölum þetta var ekki skráð félag, til dæmis tölum við þess að 2 milljarða króna skuld við Isavia. Mm-hmm. Það er mjög auðvilt fyrir Skúla að koma að segja bara nei, þetta er bara orð gegn orði. Mm-hmm. Fyrsta lagi, hvernig komist þið á snóðir þessar upplýsingar og í öðru lagi, hversu traustar þurfa þær að vera til þess að þessu sé varpað fram? Hugtaki rannsóknarblaðamaður er mjög fyndið hugtak. Og það eru bara blaðamenn með minnimáttakend sem að nota þetta hugtakum sjálfa sig. Já. Það er bara alvöru blaðamenn, kalla sig bara blaðamenn. Það þurfa ekki að kalla sig rannsóknar eða sérstakar rannsóknar blaðamenn eða hvað það er. Mm. Aðalega er þetta nú blaðamenn á kjarnanum. En einstakar blaðamenn á rúf. Og nefnir engin nöfn. Nei. Menn með geti eðunar. Ég segir þetta aldrei hvernig ég komst á snóður þetta því að ég stend vörðum mína heimildamenn. Mm. En
svona upplýsingar sem að varða almanna hagsmunni en geta líka haft sko gríðalar afleiðingar. Við gerðum okkur grein fyrir því þegar ég ræddi við ritstjóra blaðsins að frétta þessu tagi gæti rundið af stað atburðarás sem að ég hafi leitið til þess að félagið gjaldþrota. Fréttaflutningur afhjúpun upplýsinga getur haft mjög alvarlegar afleiðingar. Og ég ætla kannski að segja ykkur eina sögu að því hér á eftir hvernig það getur birst en við vorum mjög vel meðvituð þetta og við vorum alveg sko í rónni þó Skúli kemur fram og sagði að þetta var lýja og það aldrei skulda 2 miljard og eitthvað svoleiðis. Við vissum betur og upplýsingarnir voru algjörlega skoteldar og staðreyndin svo að sko sannleikurinn seigari en margur heldur. Já. Það tekur stundum tíma fyrir hann að koma upp á yfirborðið en hann gerir það. Og nú ætla ég að koma með smá afhjúpun. Okay. Ég ætla að afhjúpa hér einn heimildamann. Okay. Já. Af því að hann var raun og er ekki heimildamaður. Við, ég ætla að segja ykkur alveg stórkostlega sögu sem að hérna, fyrir sögubækundar. Það kann að vera ég verið að kallað rannsóknarblaðum eftir þennan þá. Verið ráðun að kjarnan. En ég hérna, hef að spenna reyfil sætisólóðnar. Ég myndi bara, já, upp með sætisbök og borð. Þegar að það var einn tímpúti, hvort það var 2015 eða 16, ég maður ekki nákvæmlega þá svona komst ég á snóðinu það að það var einn sparisjóður á mörkuð þess að falla. Bara stæði mjög illa. Og ég vissi ekkert hvaða sjóðu það var en það var maður sem ég treystið sem sagði bara það er eitthvað að gerast í sparisjóðkjörnum og það er einn sjóðu sem er verulega illa stattur. Og við komumst á snóður það hvað það er. Og það gert þannig að ég hringi alla sparisjóðstjórana og þeir segja allir bara nein, það er bara allt í lukkuna vestandi í okkur. Sparisjóðunar hafa aldrei staðið betur. Ég held að ég veri alveg ráðþrota með þetta. Þá hringi ég fjármála eftir litið og fæ bara samband þar við upplýsingafulltrú og það er mjög erfitt, hefur alltaf verið erfitt að ná sambandi við yfirmenn fjármála eftir litið, það leti mjög stórt á sig. Og svona talið að við mættum ekki einu sinni sendaðið tölvupóst beint, það er alltaf að fara í gegnum fjölmiðlafulltrú. Þannig að ég þannig í samtali við fjölmiðlafulltrú og segir þetta, ég upplýsingar að það sé sparisjóður á Íslandi sem að sé í krökkum og jafnvel bara við það falla og ég verði að ná sambandi við einn af yfirmönnum fjármálaeftirlitsins. Hann segir að byrja ég skal kanna þetta að vera hringt í þig. Og þessi sami yfirmaður, segir hann að kenna efna nafn hérna, hann hringir til mín tilbaka í, ég segi ekki í gerðsæringu, en nokkuð æstur, nokkur síðar og segir, sæll, ég frétt að þú hefði hringt í okkur út að spara sjóðu Vestmannaeyja. Og þar með hafði þetta fjármálaeftirliti gefið upp hver sjóðurinn var. Já. Og þannig náðum við að rannsaka málið í þaula og að lokum flytja frétt af stöðunni og það fyndna við það mál var og það fór í fjölmiðla að ég eða einhver ótiltekin aðli var kærður til sérstak saksóknara fyrir brota bankaleynd. Það var fjármála eftir liti sem að lagði fram kærun og ég var dregin til yfirheyrslu þar sem að kastljósfólkið og kjarnamennið þora ekki að gera þora ekki að mæta til örglu og segja bara ég ekki að fara að gefa heimildamenn mína. Nei. Og ég fór bara til sérstak saksóknara og þar mættu mér ábúða fullu lögreglumenn og spurðu mér spurninga og þeir fengu ekki mjög gáfuleg svör. Nánast jafn gáfuleg svör eins og þegar Stella í orlofi sagði hver á þennan bústað, já eða nei. og við hérna, það var auðvitað ekki úr þessu máli, en þetta er sér að dæmi rannsóknarblaðana sko, sem getur verið alls konar og ábendingar geta komið úr ólíkum áttum. Og svo getum að jafnvel lent í því, kannski er í einu einstaklingurinn að vera kærður fyrir brota bankalend frá þeim sem að sko braut hana sjálfur. Já. Og núna, já. Segjum við þá, ef hann er ekki bara rannsóknarblað. Ég var að hugsa. Þegar hann fekk síntalið tilbaka maður, heldur gott. Já, algjörlega. Nú þykist við vita að þú er sért afar spennti fyrir næsta borgarmeirihluta framsóknar samfylkingar Pírata og Viðreisnar. Það er hann á hann kaldi sviti hann bara. Ef ekki opnað næstu kampaðið sko. Jú, hvernig væri það? Hann þarf að hella aðeins byrja sem hann er byrja að tala með það. Mynd, en við erum satt að búið að gera þessari kampaðisflósku háttundur höfði. Og geimt hérna og fórlúðum skeng. Hvað eru við með hérna? Í kæli? Hér eru við með, já þið eru að komast í svona forréttenda hóp, fára útvalina. Ég greip hérna með mér flösku úr mínu góða einkasafni.
flaska af kampavíni sem af 2002 árgangi frá Filippona. Já, 2002, já. Já. Og þetta vín sem var framleitt í 350 eintökum, 350 mm-hmm. flöskur og sem sagt af hinu svo kallu 1522 línu húsins. Filippona fjölskyldan byrjar vínrækt í sempan 1522, þannig að í ár eru við að fagna því að 500 ár, hálft ár þúsundir liði frá því að þau byrjaði að sinna vínrækt. Og árið 2002, þegar voru 20 ári þetta amali, þá lögðu þeir til hliðar af 2002 árganginum 350 flöskur af þessu Grand Cru kampavíni og geymdu á Geri í 20 eða 19 ár. Mm-hmm. Ég veit ekki hvort að þið þekki mikið svona framleiðslu aðferðin sem hann, en þetta allt vín sem tvígerju, það búið til hvítvín fyrst, svo þetta hvítvín sett á þessar þykku miklu flöskur sem við þekkjum sem kampavíflöskur og svo sett 24 grömm af sykri út í vínið og gerlar og vínin lokað. Og þessi gerlar geta sykurinn og búa til kolsýru og svo það bil 1% aukið alkoholmagn og þannig verður þrýstingur til í flöskunni. Já. En og reglan svo sem þetta með árgangavín í sjampan að vínið verður að standa á þessu gerið drefst við þetta ferli við að geta sykurinn og búa til kolsýrun og alkoholið. En reglan svo að árgangavínin þau verður að standa með gerið í víninu í að minnst 36 mánuði, 3 ár. Já. Þannig að árgangavín alltaf geymd í að minnst 3 ár í kjallaranum áður en að gerið tekið af flöskunni og hún undirbúin til sölu. Þetta vín sér að ekki geymt í 3 ár, heldur í næstu 2 áratugi og það býr til svona aukið complexity og svona fleiri víni verður marglaga. Þetta þykir, ég búin að drekka nokkra flöskur að þessu, við fengum nokkra flöskur núna út af kampanjastöfun sem við vorum með á uppibar og fiskmarkaðanum um daginn og þetta er algjörlega frábært vín. Já, hlökkum þér að smaka. Ef við segjum að séu 6 glös í hverju flösku, hvað það sinni 350? Það ekki 2100? Eitthvað. Þannig að við miðum við það að hver, það ekki? Jú. Þú að vinna í banka eða ég? Ég guðfræðingur, sko. Ég guðfræðingur að pakka með saman. Hann líka vinna í banka, sko. Ég þorði ekki að svara, ég bara... Nei, ok. Það eiginlega betra, ég bara pulla okkur tölum. Já, já. Viltu ekki vera með rangt mál? 2100 sem að úr þessum 350 flöskum koma að mestu í mestalagi 2100 glös. Mm-hmm. Það í mestalagi 2100 mann sem að fá að smakka þetta vín í heiminum. Þarna, fyrir hlustandi sem er að hlusta, ég spurði þið þegar þú eru mættir í þáttinn, hvað kostar þetta og þú sagðir, þú hefur ekki efna á þessu drastlið. það sagði ég ekki. það ekki skemmtilega heldur en einmitt að bjóða fólki að drekka vín sem það myndi ekki tíma. Ok, að já. Þannig að hann orða þetta þannig að þú myndir alltaf tíma að borga fyrir. Nei, ok, takk. þetta heldur að drekka hér úr allt öðru sér glösum. Allt öðru sér glösum, minni. Já, við tökum hérna stór svona 45 centilitra svona túlipanaglös frá Lehmann í Frakklandi og þetta eru glös sem að opna vínið betur og það eitt sem að fólk átta sér til þess ekki á með kampavín að við erum með ákveðna tegundur af kampavín eins og Clos de Gouas sem að ég nefnti hér áðan og ákveðin árgangavín frá Billikar Salmon líka sem að er reyndar frá sama þorpi og Filippona og þessi vín eru oft þeim eru oft umhelt í karaflur áður en þau eru drukkin. Já, já, já. Og það ekki margir sem hafa prófað það hér á landi en mjög skemmtilegt að gera við rétt tilefni og með réttum hætti. Það gott að gefa þessum mínum tækifæri til þess að anda. Ok. Mér langaði einmitt að leifa víni að anda felur í sér að... Prófið að þefa þessu strax og gera það svona hratt og vel. Sjáðu þið finnið kraftin í þessu. Bara, kraft meira, en maður fyllir einhvern veginn vít. Já, þú tárast. Leifur, þetta er léttöl. Þetta er aðeinslega gott. En já, að leifa víni að anda, hvað felur það í sér? Vín þarf að komast í tengslu súrefni, það sé gott vín, þarf til þess að ná fram svona fullkomnun, þarf það að ná því. Það er svona rista menn rauðvín í glasi til dæmis og hvítvín til þess að gefa því tækifæri til þess að komast í þessu súrefni. Auk þess þetta vín gerjað og auk þess kampavín tvígerjað og það stundum með þessi vín sem hafa staðið svona lengi á geri eins og þetta að þegar þú opnar flöskuna og hellir í glasið þá gísu upp stundum svona hálfgerð prumpulíkt. Mm. Dálítið bara svipaði fílingur þegar maður er í hveragerði.
maður spyrir sig þetta hver, hver kýsa búa við slíkar aðstæður í krónískri prumpulikt en það gerist með þessi vingjarnan og þá eru þau svona að taka sig eftir þetta langa gerjuna tepilega með, með gerir dött í, í vínunum og, og þá getur verið gott að gefa þessum vínum daldi tíma það eru þeir nú gamlir rapp aðdáttur og hafið þetta hlustað á góða menn syngjum Kristall kampavínið frá Lúrötur er alveg frábært kampavín þau eru mjög gætna þannig að, að þú þarft að gefa því víni svona 10, 15, 20 mínútur í glasi til þess að það sýni svona sitt rétt andlit já. Það á við þetta vín þannig að við erum svo heppnir að þau ekki að deila þessu með, með þremur öðrum þannig að við getum gefa okkur tíma til þess að, að svona feta okkur inn í þessa leyndardóma Það er ábyggilega þó nokkur að hlusta eða horfa sem að fela andliti í höndunum á sér eftir að bara horfa þetta okkur tvo góman að vera að drekka þetta góða og góða vín veit ég hvað að lega vín að anda sko Nei, algjörlega, þarna sko Þetta er agalega gott Ég verður reyndar að gefa það var eitt sem að við gleymdum að nefna á hann Stefán var að tala blaðamenn á kjarnanum Þóruður Snæði gaf nú bókinni en mjög góða dóma sko alveg glimrandi. Já, hann hafði ekki talið eitthvað þólsnæða minni vakt. nei, nei, þarna... Ég nefndi engin nöfn. Nei, nei, ég veit að hann er ekki fréttastjóri. Já, ok. Fréttastjóri, hann er rannsókn... Nei, hann er rannsókn að blaða með hérna. Hann er rannsókn að ríðstjóri. Já. Herðu, þarna lúpmenn. Ég er umbúðulegur. Það eru glæsilegar. Já, eru glæsilegar. Umhverfisvænar. Og líka sko, það er fara vel í bríó léttölin, en það er eiginlega ennþá betra að hafa þér með kampaðinu við sem er sko. Við sem ég er allavega. Þeir eru harðir hægri menn og þeir eru með spurning á Stefán. Nú þykir Stefán vera svaka hægri maður. En hvernig finnst þér pólitíkur í Íslandi? Ef við tökum sér dæmi sjálfstæðisflokkin, Þorkell Máni, góðvinni þáttari sem er oft talað um það, sjálfstæðisflokkur sem engin hægri flokkur, þá má alveg spyrja sig að því einhver hægri flokkur á Íslandi? Hvað finnst þér? Það er kannski engin hreinn hægri flokkur. Það sé sem að boðar svona harða hreina að hægri stefnu. Mm-hmm. Svo maður hættar benda á að, að skilgreiningin á hægri í pólitík er, er svona tvíþætt. Það er stundum að vera að vísa í íhaldsmenn og stundum að vera að vísa í frálsíkjuna. Og það geta verið mjög ólíkar og skipta skoðanir á milli manna í, í þeim efnum. Og þetta er ekki eitt. Þetta eru, þetta eru tveir ásar. Já, marg brotin fyrirbæri. Það er alveg ljóst að sjálfstæðarflokkurinn hefði ekki notið þess mikla fylgi sem hann hefur gert í gegnum árin og áratugina, og þetta minnst núna á síðust árum, ef ekki hefði verið fyrir svona breiða skýrskotun í íslensku, svona gagnvart íslensku samfélagi. Mm-hmm. Ef þetta hefði verið hrein hægri pólitík öllu stundum, þá hefði sjálfstæðarflokkurinn orðið eins og aðrir hægri flokkar á Norðurlöndum. Má ég skjóta inn í, er ekki, þú veist Þú stýrið þættinu, þú skýtur bara inn í því sem þú vilt skjóta inn í Þarna, ég vil bara ekki grípa fram því, sko því að þarna, þú þá dælið mig kampaðinni Þarna, en miðflokkur, það hlýtur að vera öfga hæri flokkur, er það ekki? Nei, nei, nei Ákvör ekki? Nei, nei, það, miðflokkurinn er Er það ekki bara Trumpis með það? Nei, já, ég ætla nú ekki að nota það orði yfir það en þeir eru að boða allskins svona ríkisafskipti og svona mótakerfið, mótabankakerfið með einhverjum svona handafli ríkisvaldsins okay, og annaði þeim dúr. Þannig að ég held að það sé mikil einföldun. Okay. En þetta eru þetta nota átt bara til þess að reyna að skilgreina hlutina að einhverju marki, reyna að ná einhverri heildarmynd á hið pólitíska landslag. Mm-hmm. En ég er ekki sammála því að, að miðflokkurinn sé öfga hægri flokkur. En hvernig finnst, já, svo ég kom... Ég, reyndar, ég er mjög mótfallin því að menn sé að nota þessi öfgahugtök okay. öfga hægri maður eða öfga vinstri maður það er til sannkallega öfga fólk og ég vil þegar við erum að tala öfga í pólitíka þá sé kannski vera að vísa í fólk sem er að boða sko, einhvers konar hættulegu hugmyndafræði eða hugmyndafræði sem að brýtur á réttindum fólks eða neði þeimdúr það er þetta annar ásinn í pólitíkinu miklu duglegri við að nota þetta hugtak á hinn ásinn, heldur nöfutt og við veitum alveg úr hvaða átt það er einhverjir getur bara leitt sér að segja til þess núna þegar að allur heimurinn er að búast til varna og grípa til aðgerða til að verjast yfirgangi illmennisins í Kreml og hans svona fylginhatta, þá erum við hér með forsætisráður og flokk sem að bara
eru eins og álvar út úr hól og segir bara að við erum bara samt á móti við erum Íslands í NATO og við höldum að besta leiðin til að verja sig sé að vera hlutlaus og einhverjum myndu segja að þetta séu bara öfgaskoðanir allur heimurinn er að grípa til varna, er að vígbúast að einhverju leitið að tryggja sér varnir vegna þess að við vitum að heimurinn er ekki þannig að þó þú sett saklaust lítið blóm að þá sé ekki trakkað á þér. Og ég finnst í raun og vera ótrúlega lítil umræðan það í íslensku samfélagi að forsætisráðherrann sjálfur skuli bara tala gegn veru Íslands í NATO. Það er eina leiðin sem að við höfum til að verja okkur og þá er ég að tala bara til að verja börnin okkar ef að hér verður gerð árás á okkur með einu með öðrum hætti. Já. Og þau segja bara í næfi til Stefán Pálsson frændi minn hérna í VFG Sagfræðingur og mikilmestari. Sagfræðingur, já, frábær og hérna bara, já, það bara langt best að vera bara hlutlaus og ef við erum hlutlaus þá mun enginn ráðast á okkur og það enginn að fara ráðast á Ísland sko, þetta býtur nú við það var rústnest sko orustuskip svo skammt frá landi hér með ólögmætum hætti fyrir örfáum misserum að Steingrímur J. Sigfússon gat staðið á bænum sínum í Þistilfirði og morsast við þá bara með sippókveikjara sko, það var svo stutt í land, hér hafa verið að fljúa upp að ströndum Íslands, rússneskar sprengjuflugvélar á síðustu árum sem eru hlaðnar eða geta verið hlaðnar kjarnorkuvopn. Og þessi alveg ekki gera þetta að þið eru í sunnudagsrúm með ömmu sína, sko. Já. Þetta ekki útsýnisflug hérna, fyrir rússneska ferðamenn eða eldriborgara. Þetta vegna þess að það verið að sýna okkur aggresjón. Og það ekki vegna þess að við erum í NATO, það bara vegna þess að þetta eru menn sem að beita ofbeldi í samskiptum þjóða í milli. Og þetta svona dæmi svona hlut sem að mér skrítið að menn skuli ekki taka á að meiri festu og ég held að menn myndu taka á að meiri festu ef einhver annar ætti hlut heldur vissi grænir og Katrín Jakobsdóttir. Já, þú talaðir áðan um hvað miðflokkurinn var að boða. Þetta ég aðra kannski við guðlast og einhverjum móðgæðir en þetta nú allt þess við veltum upp í allt, til framans. Er ekki borðfast hér? Það er ekki borðfast hér, nákvæmlega. Hvaða stjórnmálaflokkur kemst næst í að boða fagnaðar erindi? Hvað rýmar best við, þú ert ágætlega lesin í þessum fræðum? Pólitíska fagnaðar erindi? Í fljótu bræði myndi maður segja einhver vinstriflokkur. Þá fagnaðar erindi betri heim? Já, hvað rýmar best við óska biblíunar? já, þú meina þetta í eiginlegri merkingu? Í eiginlegri merkingu. Vá, eru ég, hérna... Það er ekki hægt að segja pass í skák. Nei, það er ekki. En það er hægt að gera það í brits. Mm. Það er algengasta sögnin í brits, vissur þú það? Nei. Veistu hvernig ég komst á því? Spila brits? Nei, ég var að keppi getur betur og þá kom spurning hver algengasta sögnin í brits. Og við svöruðum passa því við sem ekki svarið og við erum rétt fyrir. Sniður spurningasmiður. Já, já, hvort það var Stefán Pálsson, ég maður ekki. Nei. Ég passa á það, ég held að það sé engin flokkur á Íslandi sem að sé einhvern veginn að reyna að laga sitt að fagnarreyndunum en markmiðið með pólitík er alltaf það að búa til betra samfélag. Þú veist, allir flokka, þetta er allt fólki í pólitík vill búa til betra samfélag. Svo höfum við ólíka mynd af því hvað sé hið fullkomna eða svona hvað er kjörlendið í þeim efnum og þar skiptir svo miklu máli, það er eins og að vinstri menninni sérstaklega, ég að þetta er nú hægri stefnu, að þeir álíti að þetta sé allt eitt sameiginlegt verkefni og við séum einhvern veginn öll í því sameiginlega verkefni að byggja upp einhverja tiltekna samfélagsmynd. Menna aðrir, og ég í þeim hópi, líta svo að við séum öll einstaklingar sem hafum kosið að búa í nábýli hvert við annað vegna þess að það kom okkur öllum vel eða betur, heldur en ef við stæðum á eigin fótum og væru hér upp til fjalla og út um sveitir. Mm-hmm. Og mér finnst mjög mikilvægt að þegar að yfirvöld eða ríkisvaldið sem að við erum sett undir sem einstaklinga þurfum að lúta lögum og reglum og ramma þegar þess að samfélagi setur að það sé tryggt og það sé ekki verið að ganga og persónlega réttind okkar til þess að lifa lífinu eins og við kjósum. Nei, ég er bara einstaklingur, ég á líf ef ég lifi meðalaldur kallmanns að minni kynslu og þá verði ég 84-85 ára kannski og mér finnst að ég eigi svo lengi sem ég veldi ekki öðru fólki tjóni að hafa sem mest frelsi til þess að haga mínu lífi eins og ég helst kýs. Á meðan að vinstri mennir eru og reyndar nánast allir flokkan í dag
við reyftum vera algjörlega obsessed af því að setja reglur og ramma og stýra því í öllu tilliti hvernig ég eigi að hegða mér og haga mín lífi því að það sem mér fyrir bestu. Hvað sem það eru sykurskattar af því að ég má ekki verða feitur eða Áfengisgjald? Já, áfengisgjald, öll þessi neyslu stýring og svona hugsana stýring sem er í gangi. Það er þetta hugsana stýring fólkinni því að ríkið skuli haldi út í fréttastofu og menningar um fjöllun og slíku. Það er einfallega ríkisvaldið að leggja línur með sínum, með því fjármagni sem að tekið er af borgurunum í landinu. Algjörlega. Ég myndi segja að ég væri hæri sinnaður ef eitthvað er, en sko, mér býður svolítið við því þegar ég horfa á unga sjálfstæðismenn sérstaklega sem eru kannski bara fættir inn í einhvern pakkaðna og segja bara ég trúa frelsi einstaklingsins. Ef þetta jafn vel ígrundað og þú getur fært raukverið málu eins og þú varst til dæmis að gera núna, þá er þetta allt í góð, en þú veist, bara tengjur við, gleymdu því, þetta er bara mín skoðun, að sem sagt, ungir sjálfstæðismenn henda bara í frelsi einstaklingsins og þetta er, það er engar pælingar á baku þetta. Mm-hmm. Og kannski, svo ég skjóta eða sinni, þó ég sé líka sjálfstæðismæður, þá veist það kannski, er þetta kannski fólk sem að bara kemur að mjög ríku fóröldrum og þú veist, kannski þekkir ekki alveg hinna hliðin á peningnum? Nei. Nei, það er, þú veist, ég er bara í hérna í þeirri stöðu að ég vil hafa sterkt ríkisvald að því leiti að við hjálpum með sameiginlegu átaki þeim sem þurfa því að halda. Ég er algjörlega sammála því að við erum að halda hér út í öflugu heilbrigðiskerfi sem að fer ekki manngreinar álit eftir efnahag fólks. Og þetta er allt hluti sem að ég held að sé bara mikil og megin sáttum í íslensku samfélagi. Algjörlega. En ríkisvaldið er bara að teygja sig lengra og lengra í ruglinu. Sjáðu nú bara til þess nýjustu tillögur þess efnis að ríkisvaldið hefur ákveðið að endurgreiða, eða það verður að reyna að keyra það í gegn, að ríkisvaldið endurgreiði stórum kvikmyndaframleiðendum með skattpeningunum okkar 35% af öllum kostnaði sem að fellur til Jesus. Við kvikmyndagerð sem á sér stað hér á landi. Það er alveg rétt. Það er hérna rétt hjá þeim að veist, það getur verið fólkinn í svo landkynning og aukin hérna velta inn í hagkerfinu. En það er samt verið að taka ákvörðunum það að hrifsa pening á minnibuddu fyrir mitt, af mínu sjálfsaflafé til þess að borga Hollywoodstjörnum fyrir að taka myndir hér. Já. Og ef að rétt er, sem að ég efast ekki að þetta auki mjög veltuna í íslensku hagkerfi og þetta gera það þegar svona stórverkefni koma, af hverju bjóðum við þá bara ekki öllum fyrirtækjum, öllum umsvöfum sem hingað vilja koma, 35% endurgreiðslu. Svona, jafnt og þétt, er ríkisvaldið að feta sig dýpra og dýpra onn í vasa og þangagang borgarana með ýmsum hætti og langt, langt, langt út fyrir öll velsæmismörk að mínum mati. Hér eru sko þúsundir mánaða afgreitir í listamannalaunum á hverju ári af einhverju mennta og menningarelitu sem að velur aðal einhverja vinstri sína eða vinni sína sem að bakka upp ríkisútvarpið og hugsa á lögregluna í kringu það allt. Og þetta þykir ekkert maður sjálfsagt. Og svo segir mann, já, við verðum að gera þetta því að þetta fólk verður að fá laun fyrir vinnuna sína. Við verðum öll að fá laun fyrir vinnuna okkar og við verðum öll að heyja harða lífsbaráttu í þeim efnum. En það getur ekki gerst með þessum hætta mínum mati. En að því sögðu, þá kemur þarna, jú, vissulega var krónan veik, en Secret Life of Walter Mitty og Game of Thrones hlýtur að hafa gert helling fyrir okkur á sínum tíma. Já, það er bara góð landkynning. Ég er að segja það, sko. En þú veist það sem að hann er líka koma að er bara, þú veist að þannig ertu bara að veita svo slæmt fordæmi, skilur. Já, algjörlega. Þú veist að bara, af hverju eru við ekki ríkistyrtir innan, skilur. Er komin tími fyrir mig að fara á klósetti, fyrst að þú ert verðin að skýra það sem ég er útskýrðin. Ég get kannski farað á salinni. Það er bara pása. Við stoppum bara. Nei, þetta er bara alveg rétt. Ég er bara bend á það að, þú veist, ég skil alveg röksemdina það að það sé gott að draga hingað einhver kvikmyndaframleiðendur eða að auka hér veltun í hagkerfinu. En það er fólk í stjórnmálum sem að telur að það sé bært til þess að taka peninga af mér og ykkur og fólkinu sem er að hlusta þarna þátt og setja það í vasana á einhverju Hollywood fólki til að ná einhverju þriðja markmið. Já. Ég er bara þeirri skoðun að við erum að lágmarka aðgerðir af þessu tagi því að ég á bara ákveða það sjálfur
fyrir mitt leiti hvernig þessu skuli hagað. Mm-hmm. Algjörlega. Og þú veist, dæmin eru í raun og veru óþjóðandi ef þið skoði bara samráðsgátt stjórnvalda á samráðsgátt.is eða hvað þetta heitir eða öll frumvörpin og þingsáleittuna til auðvitað. Það gengur meir og minna allt út á það að verja meir og meiri peningum ríkisins í allskins verkefni sem að ríkið á ekki vera að stúsast í. Já, en það verð að minna á PLT-menn. PLT er fyrirtæki með sjálfbærni að leiðaljósi og Birkir, hvað elskum við meir um peninga? Sjálfbærni. Já, þér. og PLT er í hópi 100 sjálfbærustu fyrirtækja veraldar. Það nú bara þannig, gjaldfrjáls heimsending framúrskarandi þjónusta og 30 ára ábyrgð. Þetta tónu okkar 3, 203 kópaður PLT.is. En þeir spyrir einfaldlega, við erum nú búin að vera að ræða hita mál, stjórnmálum mál og í takt við það, ræðum aðeins áfengi í verslanir, svo fólk getur nú kessið bríó léttul og kampanjið í verslunum alland. Ertu sammála bríómönnum og PLT-mönnum og okkur í bíp, er sjálfstæðisflokkurinn ekki búin að fá þetta í gegn, flokkurinn búin að vera ríkistjórn meira að minna endalust núna, mm-hmm. ef mér telst rétt til. Það mjög hörð andstað að við hugmyndir að afnema ríkiseinokun á áfengisölu og þessi andstaða hefur á sér ýmsar birtingamyndir og reynda bara andstaða við áfengisneyslu almennt. Mm. Hvað það, 1989 sem Íslendingar mega að drekka bjór. Já. Ég var að ræða þetta við belga, vini mína, ég var út í Brussel núna á mánudaginn, ég var útskýra fyrir þeim að það hef ekki verið löglegt að drekka bjór á Íslandi fyrir 1989. Þeir einfaldlega trúðu ekki. Þeir þurftu að googla það á ensku til að fá það staðfest að þetta hefði átti stað hérna. Mm. Síðan byrtist þetta í því að ríkisvaldið, starfsmenn... Hvað þetta var snemma þá að það? Já, bara að mönnusketti þetta í huga afnema. Og auk þess fyrsta marsku en ekki síðar árnum. Svo erum við núna í þeirri stöðu að fólk telur að áfengi í lausasölu megi ekki selja nema að í því standi ríkisstofnun og ríkisstarfsmenn í sundum sem að stýri einhvern veginn þessari miðlun, þessari vör. Og öll rök sem borin á borð fyrir mikilvægi þess að haldi átíðaferð eru hrunin til grunna. Mm. Það er engi rök sem að heldur vatni. Ekki einu sinni lýðhelsu sjónarmiðin um það að það þurfa að draga úr aðgengi fólks að áfengi. Mm-hmm. Það, bara nefna dæmi, í fyrsta lagi hefur útsölustöðum áfengi sé átíð að fer stórlega fjölga á síðust árum. Það er sífælt verið að auka aðgengið af hálfu ríkisverslunarinnar. Í öðru lagi fjölgar og fjölgar veitingahúsum og börum sem betur verð bara með fjölda ferðamanna. Þannig að við höfum aðgengi, við getum keftið þess að vörur enda bara uppsprengdu verði en misháu vítt og breytt landið á öllum tímum sólarhengs nánast. Og í þriðalagi þá gerði það nú bara í þessari sömu ferð þegar ég kom frá Brussel að ég þurfti að rannsaka nokkur vín frá samkeppninni. En það er rannsóknar blaðamaður. Já, rannsóknar blaðamaður, þetta var allt í þáu blaðamennskunar. Og þá kem ég í fríhöfnina í Keflavík, þar sem maður heita Piper Heidsíkert til sölu núna á frábæru verði. Já, já. Og ég fer þar að sjálfsakreislukassa og kaupi allt vínið í sjálfsakreislu. Mm-hmm. Það var ekki einu sinni starfsmaður. Það geti verið 12 ára. Og lítið þetta þannig út. Ég ætla að vera að segja það, hann er ótrúlega það er ekki beðin skilur ekki. Andóksunarefnin í kampaninu er svo svakalega að þetta er að vera alveg svakalegt. Þannig að þessi rök, þau haldi ekki. Rökin aukin eða þar sé að úrvalið sé tryggt með vínbúðunum. Það heldur ekki vatni. Nei. Því að sjáðu bara Arnar Sigurðsson hjá Sandi sem er með gríðalega gott úrval í þeim vöruflokkum sem hann ákveður að flytja inn. Kampavínsfélagið er með 100 vöruflokka þar af held ég tæplega 60 kampavín á lista sem að við flytjum inn. Mm-hmm. Þannig að ég held að heimurinn sé að breytast hratt með netverslunni og neytendur eru líka bara orðin kröfarðir. Þetta er svona stór hluti hópsinn sem að vill bara fá ódýrasta víni, hvað það er Euroshopper bjór eða barefoot hvítvín eða eitthvað sem er bara ódýr vara sem bara gefur áhrif af áfengi. Já, já.
En svo eru bara sífælt fleiri og með, með betri efnalegri stöðu fólks alltaf að fjölga í þeim hópi sem að vill sækja í svona sértækari vörur. Þannig að ég held að þarna séu tækifæri til að gera Ísland skemmtilegri og, og betri stað til að búa á. Og ég ætla að nefna eitt í því sambandi að við erum alltaf að tala það að við þurfum að búa þannig um hnútan að fólk vilji búa í Íslandi. Ungt fólk, hæfileikaríkt fólk, velmentað fólk sem að getur breytt heiminum með stóra drauma. Að það ákveða festa rætur hér í stað þess að ákveða búa einhver starra erlendis. Og eitt af því sem við þurfum að tryggja auðvitað að fólk hafi þá aðgengi að þeirri heimsmenningu sem í boðir. Það ekkert bara bundið við symfóníun eða óperuna eða tónleika frá einhverju stórstjörnum. Mm-hmm. Það snýst líka að geta farið inn á flotta veitingastaði, Michelin veitingastaði, jafnvel. Að geta keift bestu framleiðendurnar í víni. Og það reyndar fyrir löngu búið að opna fyrir það og það hefur gerst með hérna netverslun. Erlend netverslun með áfengir leið á Íslandi en ekki innlend netverslun. Ja. Það er vegna að segja að samningur tryggir þetta. Ég var að ræða þetta við rakara sem var að klippa mér hárið um daginn og hann ekki alveg samfærum að þetta væri rétt sko að hérna, það væri þetta torveldar aðgengi gegnum erlenda netverslun takki lengri tíma að afgreða en við ættum að halda þessu innan ríkisins. Og ég spurði bara viðkomandi hvort að hvernig það horfði við honum, hvort að hvernig hún liði ef hann væri rakari og þyrfti að vinna hjá ríkis rakara stofunni. Og hann mætti ekki stofna sína eigin rakara stofu á innlendri kennitölu. En hins vegar mætti útlendingar gera það. Sér að bara belgisk rakara stofa mætti koma og klippa hérna fólk. Og þá þetta fórum við komandi að hugsa þess sem gangi því samvænti. Af hverju má víninflytjandi með Filippona eða Piper Heitzig eða Charles Heitzig eða Biondi Santi eða hvað þessi vín heita sem að ég að drekka og flytja inn og selja. Af hverju má hann selja beint til ykkar eða fólksins í Vesturbænum eða Áraufarhöfn eða í Vestmannaeyjum? En ekki ég. Þetta hlýtur að segna þetta víð. Er þetta ekki hálmstráði sem að mann er misbýður, mann er misbýður að það sitji 63 einstaklingar á löggjafar samkundunni alþingi, elsta löggjafar þingi heimi og skuli sitja undir því að íslenskum ríkisborgurum sem vilja stunda frjálsviðskipti með löglegan varning skuli mismunað í boði alþingis gagnvart útlendingum. Og ég hef ekkert að móti útlendingum. Ég gera bara kröfu til þess að löggjafin minn þingið mitt standi vörðum mína hagsmunni og tryggi að ég sé allafana jafnsettur fólkinn í Holland og Belgíu þegar kemur að þessum málum ef ekki betur settur á minni heimagrund. Já. Og þetta er hneyksli og þetta er þessu fólki til vansa og að sjá tæplega 30 ára gamlar framsóknarkonur sem hefur skólaðin á þing og að tala um það að það séu öfgamenn sem að vilja stunda frá sviðskipti með vín. Það er eins og þetta fólk hafi ekki gert neitt annað en að drekka gambra í sveitinni. Þetta fólk hefur bara ekki komist í tengsl við þessa heimsmenningu sem að við eigum bara rétt sem frjálsir einstaklingar í frjálsir landi að njóta aðgengis að. En er einhver erlendur aðli með netverslun á Íslandi sem er Arnar Sigursson, fyrirtækja hans er rekið frá Fraklandi og þegar við kaupum að sandi.ri sem er frábær vefverslun með frábæra vörur þá bara er það allt færsluhirt og flutt á bankareikninga í evrum í Fraklandi. Sko. Búntu að það niður Sandi, Tokyo, fleira. Já, akkurat. Það er svona hlýtur þetta að vera seinasta við, af því að það er ekki annað en óumflýjanlegt að þetta verði heimil á Íslandi. Ég trúi ekki öðru. Ég held bara að þetta, ok. En að því sögðu, Stefán, það er engin netverslun á Íslandi sem er ekki starfrækt af Íslendingi. Eða hvað? Í dag. Ég sko þú talar nú svolítið svo fram svona matamann hérna. Sko. Já, ég er að þess að nýti þig. Þú minnir svolítið á blaðamannafundi 1995 þegar Halldór Blöndal þá er þess ákvöngur á þegar að boða blaðamenn til sín og fór að útskýra fyrir þeim að internetið væri gervinhnöttur yfir Sviss. Þú þurft að leiðri þetta það. Leiður. Það var miskilningur. Já. Þetta snýst ekkit hvort þessi Íslendingur eða ykkur annar sem að reka netverslun er bara allstaðar. Og það er netverslun með áfengi rekin af vínbúðunum. Þú
þú getur sérpantað, það tekur nokkra daga og allskis della í gangi þar. Og svo segir mann, já, það má ekki opna fleiri netverslanir því að það eikur aðgengið að víni og mun auka neyslu. Þeir sem að halda þessu fram, framsóna matdömmunnar og þú, það verið að slíta svo á að fólk sé í sömu tilvikum svo aðframkomið af áfengisneyslu að það sé jafnvel með fleiri en eina netverslun opna á sama tíma að kaupa vín. Já, já. Ég þarf fleiri. Ég þarf fleiri. En þannig er það þetta ekki. Vist, fólk í mesta lagi með eina netverslun en hvort þú getur keft sex flöskur eða tvær eða þrjá eða hvað það Og við þurfum að taka á áfengisvandanum. Ég ber mikla virðingu fyrir starfi SAA og annara meðferðaraðla og styrki þessi samtök þegar að kallaðir eftir því. Álfurinn góði. Álfurinn, kaupi alltaf tvo álfa. Já, kaupi þrjá. Og hérna, býður ykkur betur. og ég hef líka fullan skilning á því að það sé fólk sem á í erfileikum með þetta. Ég þekki fólk sem hefur átt í miklum erfileikum með þetta. Fólk í mínu nærum umhverfi. Það ekkert grín. Þetta hryllilegu sjúkdómur. En það, sko, þó að áfengi væri með öllu bannað á Íslandi, þá væri þetta fólk alltaf fullt. Það myndi alltaf já, koma sér já, bara eins og með aðra fíknefnaneyslu. Já. Þannig að það ekki röksend í málinu. Við þurfum að hjálpa þessu fólki og það gerist mjög röksend Arnars Sigurðssona vinna míns mjög góð í því að þið nefndu í inngangi að þessum umræðupunkti að var þetta áfengi í verslanir. Hans hugmyndafræði í dag er að taka áfengi úr verslunum. Fólk sem er á móti því að fá áfengi í verslanir af lýðhelsu sjónarmiðum og vegna áfengis misnotkunar segir við eigum ekki að vera með þetta fyrir augunum á fólki sem á erfitt með þetta. Við eigum ekki að vera óta þessari vöru af fólki sem á erfitt með að standast. Ok, það er bara punktur. Það er mjög góð punktur. Hvað gerir vínbúðurnar? Alltaf það sem Bónus eða Krónan opna, tróða vínbúðurnar sér upp í hliðina. Þannig að það séu í alfara leið og við svona umferðaræðarnar í verslunarmiðstöðunum, þar sem að fólk er að fara í body shop að kaupa sér freyðibað, þá bara verður að labba fram hjá vínbúðunni líka. Já. En með því að færa þetta inn í netverslanir, það fer engin, það lendir engin, það labbar engin fram hjá netverslun nema að því að ætla að fara þangað inn, sko. Þannig að með því að taka áfengið úr búðum, með því að minka umsvið vínbúðana sem að eru á þessum mjög svo áberandi og mikilvægu stöðum allstæðar í borgarlandum og landið, þá erum við að draga úr þessari augljósu ásýnd og þessu áreiti. Mm-hmm. Fyrir utan það þá aukum við þetta líka tækifæri til þess að auka úrval. Og ég ætla bara að fá að segja eitt, sko, fólk segir, já, en bara úrvalið er gríðlegt, hafði ekki komið inn í hiðrúnu, hafði ekki séð þessa rekkar, fleiru sko, hundruð hillumetra. Og ég ætla bara að stalsi úr munnum en bara keirið sjampan eða labbið rans höfuborg sjampan hér og labbið á nokkra bari og sjáið úrval og bara fjöldan sem er sko hvað er þetta að fá 18 tegundra kampavín í búðunum já ég þetta séu 360 kampavíns hús já. Að framleiða kampavín undir eigin nafni í dag en ok, ég var að skjóta inn í að því þú segir að erlendir aðala með selja þetta í netverslun ekki íslenskir þú þá að selja, þú veist, af því að þú ert ekki netverslun, það þá, eða kampanjensfélagi, þannig ekki? Já. Þá mátt þú selja, af því að þú ert ekki netverslun. Nei, þú veist, það má enginn selja áfengi á einstaklinga á Íslandi. Nei, nema já. Vera, nema þessi erlend netverslun eða vínbúðurnar. Já, hérna. En svo hafa menn farið á svið við þetta eins og Bjórland. Bjórland er bara með íslenska kennitölu og þú getur verslað við þá beint. Já. Og flestir byrgjarnir eru að gera þetta í einhverju mæli og í síu auknu mæli og þannig er að molna undan kerfinu þetta því miður í stað þess að löggjafinn takja svo röggól og bara breyti þessu. Já. Það er enginn að segja að ríkimál við halda áfram að reka þessa verslanir og kannski geta það þá sýnt fram á það að þeir gera það betur heldur en Arnar Sigurðsson eða ég eða einhver annar myndi gera það. En ætti ekki ríki bara líka reka veitingastæði og fleira? Já, bara, við vorum hér með ferðaskrifstofu. Hugsa ykkur það að Reykjavíkuborg er enn að reka malbyggunastöð. Það eru svona, það eru ferðaskristur hérna og ríkis útgáfa námsbóka. Og ég treysti ríkin alltaf best. Einhver svona dómadagsdella sem að engin myndi sko styðja í dag. Nei. Ég held að þessi hugmynd um þessa tegund ríkisafskipta, að þetta muni all enda á öskuhaugum sögunar. Og Ívar Arnar Dall, þarna fórstjórinn hjá ATFR sem að engin veitir raun hvort það sé til því hann hefur aldrei sést, hann er aldrei veitt viðtal eða neitt svoleiðis. Nei. Og hérna var einhver gárungur sem að sagði að
Sigrún Ósk sem aðstofaforstjóri ATVR, hún sko hefði búið hann til og væri að hirða tvöföld laun. Þetta væri bara stönt til að tvöfölda launin hjá aðstofaforstjóranum. En hvað sem það rétt eða ekki, að þá hann tala mikið og beiti starfsfólkinu fyrir sig og segir starfsfólkið í þessu umræðu upplýsi sem þriðja flóks þegna á eitthvað svoleiðis. Það er sko frábært starfsfólk innan vínbúðan. Það eru frábæri vínráðgjafar, frábært fólk. Þetta fólk á þetta að fá að freista gæfuna í einkageranum, annarkvort með því að vinna fyrir öflu fyrirtæki sem að standa í innflutningi eða gera það sjálf. Já. Mikið væri það gaman ef þetta öflu að fólk fengja blómstra í stað þess að vera í þessum ríkis svundum inn í þessum ríkis klefum við að selja vörur sem aðrir flytti inn. Það er líka að skrýtna þegar þú flyttur inn vörur, það eru fjögur kampavíum frá kampavísilæginu í vínbúðunum. Ég fæ bara pöntun og þetta er sett inn í eitthvað ferli og fer í hillur í einhverjum búðum og einhvern veginn stiltu og það er eitthvað fólk sem ég hitti aldrei sem að annarkvort prómótara vörun eða ekki og þetta, það selst svo lítið að þessum frábæru vörun frá mér að það lítur að vera þau sé að prómótara bara að vöru ykkur annara. Já. Og mér finnst bara að sá sem flytur vöruna, sá sem hefur passion fyrir vörunni, hann eigi að selja hana. Alkjörlega. Ekki einhver annar. Þetta er, og þetta á við bíla og hvaðina. Ég segi alltaf að fólk með að segja, já, fyrst hérna það vín gott, hérna, drekku þú þetta. Ég myndi aldrei flytja inn vín sem ég drekk ekki sjálfur. Nei. Ég er að, það er bara prinsipatri. Ef mér finnst vín vont eða ekki standast einhverja geðakröfur, þá fer það ekki á lista hjá mér. Nei. Herri, hver er bólst Dóminus pizza, Stefán? Já. Góð spurning. Það minni mig á sögu. ég var bensintittur í Borganesi, ég var sjálfstöðin í Borganesi. Ok. Og hann hjá frábærum hjónu, þetta Unnur Halldórsdóttir og Hjörtur Árnason. Og við vorum að þú veist, ég afgreiti, þú veist, örgulega miljón SS-pilsur á þessum tíabili þegar ég var að vinna á þeim. Og maður er alltaf að reyna svona gantast í fólki, þú veist, yfirleitt er svona einhver sala mjög ópersónuleg og döll, en alltaf þegar með voru að panta svona óvenju fá álega á pulsuna, kannski bara sinni upp á hráan. Þá sagði ég alltaf, menn, þú veist að hitt kostar ekkit aukalega. Þetta er, þú veist ekki að spara neitt pening á þessu. Og ég verið að segja að uppáhalds Dominus pizza mín er Dominus Extra. Já. Ég panta reyndar nánast aldrei pizza. Ég veit ekki hvort að þið vitið það. Ég er fanatískur áhuga maður grill. Ok. Grill mennsku af ýmsu tagi. Ég er að grilla svona 4-5 sinnum í viku. Kona minn alveg að vera vitlega svo. Hún bara síðustu 10 árin og hún nánast bara að borða grillmat. Og, Ertu með eggið það? Nei. Ég er að fá núna til landsins mjög skemmtilegt grill frá Primo, amerískur svona keramik framleiðandi. Ég er með Weber Genesis 2 grill, alveg frábært sem hann er 350 gráðum á no time og ég held uppi hérna eftirspurnin eftir gasi á Íslandi í dag og ég grilla pizzur einu sinni viku fyrir okkur og strákana. Föstu dagar, svo ég segi skuldur. Yfirleitt föstu dagar, ég gerði það núna í kvölda því við vorum að fara út úr bærum á morgun, en ég kaupi alltaf degið hjá IKEA, ég býju upp í Urðaholti, rétt fyrir ofan IKEA, geggja deg, og svo er ég með grindurnar frá þeim, álgrindurnar. Er hann okkur sér spónsum sem gæði þetta? Já, Þórarinn Ævarsson, hann kom mér upp á þetta. Hann kendi mér eitthvað að búa líka til alveg geggjað nanbrauð. Hann var frakastjóri Dóminus, endar. Já, áður. Áðurna var frakastjóri í IKEA og svo er hann núna frakastjóri og eiga til spaðans. Og hann kendi mér að búa til nanbrauð úr þessu pizzadegi og grilla. Alveg geggjað nanbrauð með góðum og sko að drekka þurrt kampavín með sterku indersku mat er það besta sem maður kefst í. Okay. Þetta var hliðar eða út úr. Það langar líka bæta, veistu hvað ég kalla spaðan alltaf, Birgir? Hvað? Skaðan. nei, hörg. Ég grillaði þetta bara 350 gráður og þú getur ekki, og sko, svo er menn alltaf að senda mig, ég setið stundum inn á Instagram og góðu menn senda manni pillur að maður er að fá sér þessa pizza opna. Já. Bara það sem Weberinn getur ekki. Ef þið getur fundið út úr því, þá með þið ringið mig. Það er Dóminus sem fjárfyrsta einu svona grillið það? Þeir eru alltaf með einhvers konar ofurveg. Já, þeir þetta fjárfyrsta í svona 100 svona grillið. Einu grillið. Það er stöð. Fimm tíma því. Varst að spyrja hvað Weber grillið höndlar ekki? Höndlar að
20 dómarspítsur á mínútu eða? Já, það sko að þú ferð í stærstu típunar og nýjustu. Já. Ég var þetta líka panta inn núna grill, ég að taka gardinn minn í gegn núna. Mjög skemmtilegt verkefni. Já. Fyrsti kampavins gardurinn á Íslandi sem Björn Jóhansson hjá Urban Beat teiknaði fyrir mig. Við getum fylgst með á Instagram reikningi kampavinsfélagsins. Það var að kaupa innbyggt gasgrill frá Bandaríkjunum, frá framleiðandi sem heitir Bull. Barbecue, algjörlega geggjaði framlega svona í sama klassa og Weber og þar verður sko ekki grilluð neinn vitleysa á komandi mánuðum. Já, geðvikt. Ég spenntur að fá búð. Já, það bara, við skulum plana það hér. En já, þarna, já, hversu, þarna, þú varst að segja okkur verið þátt, þarna, þú hefur alltaf sofa nætunda, þú spenntur í nýjum borgarmeirihluta. Já. Varst að tala ég var að von, þú sagðir, orðrétt held ég, mér svo frábært að dagur fá önnu fjögur ár til að aðeins að svona, sína hvað úr hverju hann er gerður. Já, hann þarf auðvitað að fá að ljúka verkinu. Hann er bara hálnlegaður, sko. Já, nei, ég held ekki. Hann er auðvitað búin að vera 20 ár. Ég held að mun ekki taka 20 ár að setja borgin á hausinn. Ég held að ef hann fá umboð til, þá tæki það í mestalega í fjögur ár. Já, ertu svegt úr því framsanflokin fyrir að fara inn í þetta? Nei. Ég hef ekkert, þú veist, ég bara býi í Garðabæ, það er nokkuð svona skýra línur. Já. Það kemur þá, ég alltaf spá því ef að þetta verið niðurstaðan, sérstaklega ef að dagur verður borgarstjóri eitt eða eitt og hálft ár í viðbót, þá held ég að staðan verið svo að Einar Þorsteinsson fari jafn hratt út úr pólitíkinni og hann kom inn í hann. Okay. Ég held að Einar Þorsteinsson lifi þetta ekki af pólitískt. Það er svo leiðis. Já. Þá, Stefán, er komið að spurningunum. Hvernig líst þér að það? Komið að spurningunum? Já, ég bara bring it on. Það eru, eða sett, ég held að það er náði meira kampaginn út í bíl. Já, endilega. Þú ert með, eins og við rættum án, Dagumál þáttinn á Morgunblaðinu. Dagumál, já. Já. Einn af þáttastjóðlöndunum. Já, já, kóngur þar. Eru fjölmiðlar ekki að deyja út? Er ekki áhyggjefni hvað staðan er sérstaklega á Morgunblaðinu og MBL.is í dag, vísir hún geitin í leiknum, skulur reynda að gefa ykkur það að viðskiptablaðið er geggjaður miðill. Minn upp á ás. Minn upp á ás líka. Morgunblaðið er svo staðan í dag langt frá að vera sjálfbært fyrirtæki það sem það er ekki með miklu tapi og heldur sér á lífi með góðvinum sjálfstæðarflokksins en margir haldaði fram að Morgunblaðið MBL hafi mörg ár verið hálfgerð dagbók sjálfstæðarflokksins. Og þið séu hlutraði eitthvað nálgunum vísar þessu til föður og svona þetta er ekki okkar spurning þetta er kom frá í skeiti til okkar já, hollvinni já, dýlítið þessu manni það er greinlegt að þessi maður fylgist ekki með fjölmiðlum okay. að Morgunblaði skilaði hagnaði fyrra upp á rúmar 100 miljónir þannig að það er ekki gengdarlaust tap á Morgunblaðinu eins og hann heldur fram sú röksemd er fallin sjálf sig ok Ég veit ekki alveg hvað menn er að segja með geitin og vísir er ágættu miðill en svona Er ekki mest lesið það, vísir? Nei, ok Það eru flesti meðal notendur því að þeir eru þetta duglegastir við að byrta bera rassa og svona hérna helgin á Instagram einhverju svona Það er marginan Já, svona með misgáulugu fólki skulum við segja og fólk leitar kjarnan í heila lesið þreytt í lokdags langmest lestni miðillin er auðvitað mbl.is með tvær, svona meðaltali held ég 2,8 miljónir flettinga á dag Já. 30-40% meiri flettingar heldur en vísir það þarf ekki að deila það hver er mest lestni miðillin það eitt miðill sem að maður á erfitt með að gera sér grein fyrir því að það kjarnin þeir fóru lækkandi í öllum lestratölum svo árum saman og hættu þá að láta mæla sig og hafa neitað að gefa upp mælingatölu síðan Það eru þetta kenningar upp um það lesi hann engin en við getum bara ekki rannsóknarblaðum við getum ekki einu sem staðfesta því að það eru leynilegar upplýsingar þannig að það er nú eins og það er Morgunblaðið er þjóðarmiðill stofnaður í október 1913 og hefur staðið með íslensku þjóðinni í gegnum súrt og sætt í þessi 109 ár og staði vörðun líðræðisleg gildi haft auðvitað sína skoðanir í gegnum leiðara og reykjavíkubréf og annað en flutt sögur og fréttir af þjóð og landi
hvað sem eru náttúruhamfarir, stórtíðið í pólitík, menningu, af andlátum alls almennings, minningagreinum og kveðju orðum alltíðufólks forfeður sína og vini, vandamenn og börn og annað. Og það engin annan miðill sem kemst með tærnar, þar sem Morgunblaðið hefur hælana hvað þetta varðar. Morgunblaðið í raun og veru eini þjóðarmiðillinn. Svo segir fólk að ríkisútvarpið og ríkisjónvarpið algjörlega nauðsynlegt. Fólk gleymir því til dæmis að Morgunblaðið var búið að, það var búið að gefa Morgunblaðið út statt og stöðugt í 17 ár þegar að ríkisútvarpið fór í loftið. Það var búið að gefa Morgunblaðið út í 53 ár þegar ríkisjónvarpið fór í loftið. Já. Ég ætla að spá því að Morgunblaðið verði ennþá gefið út í einn eða annari mynd að minnst það komst í 53 árum eftir að ríkisútvarpið var lagt niður. Ok. En já. Algjörlega. Bónuspunni, já eða nei, á að leggja rúfa? Já. Já. Já, létt og laggótt. Afgerandi. Hvernig horfum við til dæmis play við þér saman borðið við Wower? Sjáum við bréfin? Þau eru heldur betur að lækka þessa dagann í play. Fyrsta lagi bara, hvað þýðir það? Eru lágæta flugfélög vonlaust business model í dag? Nei, nei. Þetta, ég meina, félagið mjög vel fjármagnaði, það gengur á féð eins og í öðrum, þeir getur þurft að sækja sér meira fé, kannski þegar líður á næsta ár eitthvað svoleiðis, á þess að ég kunna reikna það nákvæmlega út, þeir hafa þurft að, þetta er mikil, svona, mikil lærdómskurva, sem sést á því að þeir voru að hverfa frá því að taka í sína þjónustu A321 LR-vél, long range vél, sem þeir ætla að setja á Orlando. Við vitum ekki alveg af hverju þeir ákveða það í raun og veru, það eru þetta gefnar ýmsa skýringar, hvort að það sé léleg bókanastaða, harðari samkeppni Orlando heldur að byggjast við inn í haustið, eða hvort að það sé vegna þess að það er óttist rekstrakostnað vélarinnar því að þeir þurfa beinin inn á aðra leggi, það sem er lítil, kannski ekki nægilega mikið bókað. Þannig að þeir eru að hverfa inn í og taka í stað þess að 320 vél sem er miklu viðræðanlegri og hluti af svona þessu heildarsamhengi flota sem að þeir hafa verið með. Mm-hmm. Ég hef mikla trú að því að þetta geti gengið ef þeir hafa svona höfuðu rétt skrúfað á. Vá ekki yfir sig. Nei, þeir, já, vá ekki og pant ekki breiðþóttu, það eru þetta aðalatriði. En það er líka alltaf, ég nota, því að ég heiti nú Birgi stundum. Já, já, toppmaður. Mikið toppmaður og rétt er svo konan hans, hún Lísa sem að rekur þetta flottustu verslun á Íslandi. Já, nú bara, máttu koma sjátt, hver er það? Já, já, Matisson Ilmhús í aðsvæti. Já, mælum með þeir lefur. Geggjað, eða það er geggjuð veslun. Já. Og Birgir er alltaf svo mikil sölumæður að sko, þungarokksinnan á Íslandi er svo best líktandi í heimi. Þegar þungarokks hljómsettir eru allar illa líktandi, þú sveitar eða út í Porta Reykja. Hér á Íslandi er bara þungarokksinnan vegna áhrifa Birgis Jónssonar öll bara með dýrustu ilmi sögunar á vanga. En þannig að þú... Þið líst betur á play heldur vá. Já, við vorum að tala það fyrir ekki. Ég datt í ilmvötnin. Eðlilega. Sem ég ekki minni áhuga á. Tökum annað þátt það. Já, já. Ég ætla að bjóða enni til ykkar og ræða þessi mál. Mjög skemmtilegt. En já, mér líst betur á það og mér líður alltaf svo vel þegar ég búin að hitta Birgi því að ég alltaf að spyrja út í þessi flugvélamál. Hann bara, já, ég vona að móðgist ekki við mér sko, hann ekkert sérstaklega vel áttaður í þeim efni. Það segja, hann hefur engan áhuga á flugvélum. Dóminusneið, já. Nei, samt ekki, hann þarf ekki að hafa það. Nei, hann Sneiðir ekki slæmt. Hann bara rekstramæður og það sem Sneiðir. Að... Sneið, uppáhaldsmaðurinn minn. Ég að segja það. Það sem bógið þetta nefndi ekki. Við talaðum okkur. En Birgir er kannski duglegur að gera, er það að flugvélag, eða það sé að flugfélagarekstur er algjör aurabisnes. Fólk heldur að því að vélarnar kosta 13 miljardar og flugmiðin kosta 60.000 til London eða hvað það er og... Svo er dýrt að kaupa þetta ógæstlega guðu svona baguetti í vélinni og svona, nefn að sé á sagaklass. Já, frýtt í sagaklass. Já, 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 engir á sagaklass fær sér baguetti. Sko. Nei, það er rétt. En þetta fá sér, eins og það er, en þetta er allt aurabisnir. Marginan í þessum flugvila æfintir er alveg sko suttalega lítil, og rosalega velta, en marginan mjög lítil. Að þetta er bara mikið Excel-verkefni og mikið rekstraverkefni og Birgi Jónsson, hann er að, hérna, erja húðirnar í þessu eins og í tólestinni. Bónusspurning, hvað er að frétta af Michel Ballarín? Af því að bógi gæti ekki svaraði. Michel Rosvelt.
sem hún heitir í dag. Heitir hún Rúsu? Er hún bara breytur nafn? Já, já. Já, hérna. Er hún ekki bara að spila orgelið þarna í söfnunum í Virginíu? Ennþá bara. Ég bara kollegi minn tók viðtal við hann að þú kom til Íslands, enda þessi fjögurra síðina viðtal, bara af dómadags rugli. En þetta viðtal fyrir, þetta eitt besta viðtal sögunar, þetta bara total madness. Og allt í hennu bara eftir 2.5 tíma í spjalli, þá bara ríkur hún upp og segir, ó, er þetta fyrir ekki, ég er að missa vel, ég verð bara að komast heim til Virginíu hérna, fyrir sunnudaginn, ég er að leika orgelið í sömu. Ég vonu að sé bara á orgelinu. Já, en var hún skem? Já, já, algjörlega snar. Hvernig létu íslengi fjölmjörður svona að blekja sig? Ég létu ekki að blekja, stu meina að það er í... Ætla hann ekki að taka því vá og svo æslandi er líka eitthvað? Já, hún, þú veist, fólk má segja mislegt og hún hafði ákveði credibility og svona ákveðin sjarma. En, á hún cash? Ég veit það ekki. Hún er flinki að setja af stað á hverju sjó. Já. En... Það er fáinni þáttilegur. Já, bara... Ég veit þú sér bóku orkunnlega alveg mjög langt fram í tíma. Ég vona það. Algjörlega. Ok, nú erum við komin að Dominosnið. Já. Í seinustu spurningunum við ræðarspendingum. Algjörlega. Þú talar aðeins um fyrir þættinum, en atna, það voru sneiðir á milli þín og Skúla Móasinn. Hann heldur nú bara fram að þú farir rámt með ekki meir en eitt atrið meir en tvö, sex atrið í bók þinni falla vá vísar þessu öllu til föður og svona, hvað atrið voru þetta og Skúli Móasinn er það harður á því að hann geta bjarga vá frá gjaldróti samlega því það er ekki hægt að bjarga því eftir að fyrsta breiðþóttan var pöntuð ekki nefnum menn hefðu einhvern veginn komist út þeim samningum sem að hefðu verið erfitt. Þetta voru allnokkur atriði sem að voru nefnt þarna í heljar langri Facebook-færslu sem að margt gáfað fólk sér eftir að hafa lækað. Jafnvel og gáfað fólk líka en þessar athugasemdir sem að hann hafði það stóðust ekki. Allt sem að kom fram í bókinni og fól í sér svona gaggrínið að mat á stöðunni hefur komið í ljós að var rétt. Og bara, en svo eru þetta atriði þar sem að svona orð stendur gegn orði. Eitt atriði var að ég lýsti því yfir að flugvélaframleiðandi og svona áhrifa fyrirtæki í fluggeirnum hefðu plantað manni inn í stjórn og á verið bara einmitt, sett já. Mann þar inn og hann vildi meina að það hefði ekki verið. Hver var það aftur? Ég lasti í dag. Ben Baldans heitir hann. Ungur. Frábært, hérna, frábært podcast sem hann heldur úti. Já. Airlines Confidential minnum að það heiti og mikið til sérfrængur þessi mál ég bara ræddi við menn sem að tóku ákvörðunum að setja Ben Baldansa inn í stjórnina og þetta eru bara menn sem að höfðu enga hagsmunni í málinu Nei. Og fleiri en eitt sem staðfesti þetta þannig að ég stend við það að hann hafi komið þarna inn í stjórnina og reyndur að hafa aðri stjórnarmenn í Váir sem sátu þarna með honum við borðið staðfesti við mig að Ben reyndi að tala Skúla ofan að því að panta fleiri þótur, eða breiðþótur og tautunum var ekki komið fyrir hann. Þannig að þetta atrið eins og önnur hefur komið í ljós að stóðust skoðun. Sannleikurinn er nefnilega segari heldur en þetta liðið heldur ótt. Er eitthvað sem hann nýtti í hjóðir sem að mögulega... Það sem hann ekki sagt eitthvað svona, ok, þetta er alveg rétt hjá hann. Sem ég hefði Eða svona, þú veist, var eitthvað sem skoðum... Sem hann gaggrindi sem að þú hefði mögulega tekið skoðum... Ég hef ekki komið auðvitað það. Nei. Og reyndar verið að segja, fyrir þá sem að ég hvet fólk til að lesa... Ég var að fá núna höfundaréttagreiðsluna frá forlægin og reyndar að... Þannig í bíllinn að... Já, maður getur bara keft eitt bíl í einu sér til. En það er sko... maður getur keift frá mörgum áfengisverslunum á saman tíma samt sko með tvær hendur en þannig er að sko ég fæ meira greitt frá Storytel heldur en sko bókaútgáðun þetta færi eintök til sölu en fólk er mikið að hlusta á þessa bók á Storytel ég las hana sjálfur inn mikið verk, 10 tíma upplestur góð rödd já, það er fyrir hérna, þá er það þannig að ég einu svona reynt yfir hann aftur vegna þess að ég var beðin að halda fyrirlestur dálti löngu eftir ég hérna, skrifaði bókina og reyndar hefur þessi bókur notuð í kennsluefni hjá flugvéla leigu sölum í Evrópu á hverju kaflar í henni og það segir sína sögu ég reyndi gegnum bókina aftur og það sem kemur ljós og staðfestist það sem ég reyndi að vissi áður ég er sennilega stærsti aðdáandi Skúla Mogensen
fyrir utan hann sjálfan. Og þetta var hrós og sneið. Nei, þetta er bara hrós og hann á þetta bara allt skilið. Ég alveg gríðalegur og í bókinni fer ég yfir það. Hvað hann gerði ótrú og hefur ekki bara í Váir, heldur í OS og öllu þessum verkefni sem hann hefur komið að Íslandssíma þegar hann opnaði bara skemmtistað á borginni og ýmsum stöðum. Bara ótrúlegu maður. Já, þetta snillíkur. Þannig að hann var bara heppin að það var bara aðdáandi sem tók að sér að skrifa bókina en ekki reyni trösta svona eða einhverju svona alvöru rannsóknarblaðamenn heldur bara aðdáandi. En bókin segir bara satt og rétt og hlutlegt frá, þetta bara skýrslugjöf það hvað gerðist frá þeir félagið stofnað þetta fellur. Sumt er gott, annað ekki og þannig er þetta með lífið. Þannig er það bara með okkur öll sem einstaklinga við höfum bara bjartarliðar og dökkarliðar. Öll mannanaverk eru til að gerðar. Og þegar að menn koma, þá fyrst þegar að menn koma framfyrir ykkur eða þjóðina og segja allt sem ég gerir gott eða allt sem ég snerti verður að gulli eða hvað það er, þá ættu menn að vara sig á þeim manni. Algjörlega. Og mér slíka gaman er að nei, bara því að, eins og þú segir, Blake gerði margt alveg frábælega og Vá gerði margt frábælega. Play er ennþá að gera frábælega. Já, Play er að gera frábælega. Stefán, Play, þeim eru lifa af eða ekki? Ég Sló þögn á sal? Ég ætla að spá því að innan nokkur ára þá muni Play og Æslandir saminast. Já. Skemmtilegt. Já. Ég held að En það bara að góðu, eða þú veist. Ég ætla ekki að segja til það og ég veit ekki hvernig það gerst. Ég ætla að spá því að innan svona 5-6 ára þá muni þessi félög með einum eða öðrum hætti renna saman í eitt. Ok, ég verð að spyrja, sorry, við erum bara að fára langa þáttur og við þökkum allir kella fyrir sem er þá að hlusta. Þarna, Bogi, ég vildi nú geta fara mikið út í það, þarna þegar við rættum við hann. Af hverju tekur Æslandir ákvörðuna að fara ekki inn í Vá? Þeir voru greinilega mjög áhuga samar að gera það. Nei, þeir voru það ekki. Þeir voru þetta þvingaðir til þess að kröfu ríkisins. Það var mikill þrýstingu frá honum opbera að þeir færu inn. Ég held bara stundum lendir í því að þú stendur bara frammi fyrir einhverju hildýpi. Bara sér bara ekki til botn. Sko. Það er svolítið bara svo að standa á Látrabjargi og horfa niður í Atlasafið sko. Og þú sér bara þú myndi ekkit geta spyntir upp úr slíkum aðstæðum og Æslandir var frá 2016 hún lendi í allskins hremmingum ekki gleyma því að mitt í falli Váir er já, Æslandir búið að vera í svona fjárhags Já, það voru áskoranir og svo bara rétt það leiti sem Váir fellur bara nokkrum vikum áður, þá lendir Æslandir í max hryllingnum og ég held bara að það hef verið mikil lukka að þeir voru ekki komnir með Váir í fangið og ég var eftir alveg brjálaður út í mig á síðan tíma þegar að max hneigslið reyði yfir og ég var mjög ósáttu við hvað Æslandir var lengi að kyrrsetja vélarnar voru fáflugfélög sem voru lengi að stíga það skrifa á Æslandir. Ég skrifaði ótrúlega góða grein í blað sem við gefum út alltaf fyrir áramót sem heitir Tímamót og fór að yfir þetta svona bara árið 2019 og þetta bara ríkar þetta ár fyrir fluggerinn á Íslandi, bara fallva á þeir og svo maxneislið. Og í þessari grein þá gaggrindi ég svolítið Æslandir fyrir það hvernig ég tók á þess og kallaði maxvélarnar lífshættuleg drápstæki. Þegar þetta voru eitthvað leiti út af búnanum sem að mennirni kunni ekki á hjá Ethiopian Airlines og þannig í Jöfahafi. Íslensku flugmenni voru betur þjálfaður og hefðu geta brugðist rétt við tel ég að sé víst við svipar aðstæður. En og svo er maður búin að fljúga með Max-vélunum núna, flug tvisa með þeim núna í þessari viku til og frá Íslandi, frábæra vélar. Út hér í dag? Frábæra vélar. Ef mér eitthvað minni rétt til þá Þá var þetta bara, þetta á flugtak og síðan bara eftir smástund var bara hrapa hann. Nei, þetta er svo kallega MCAS-kerfi og ef þið viljið gera hann að þátt enn lengra þá getum við farið, svona, út í þetta ég hef farið til Seattle og hitt sérfræðinga Boeing þessi mál. Þetta snýra því að
737 þotan sem að var ein mest successful vél sögunar. Mm-hmm. Hún endurgerð. Bara ákveða búið til nýja hérna langdrægari og sparneitnari vél. Og við það þarf að setja stærri hreifla á hana og það þarf að færa hreiflana framar ofar vængin til þess að bara rekja sig ekki niður á jörðina. Það veldur því að vélin sko eðlisvæðilega séð ekki jafnvægi. Það þarf að setja búna sem að réttir hann af í flugi. Mm. Og þetta MCAS-kerfi kemur að því. Og til þess að flýta innleiðingu þessar maxvélar, þá fengur menn ekki að því að verðist viðanandi þjálfun til að bregðast við og í þessum aðstæðum sem ákveðnir mælar bila. Þá þarf að aftengja hennar búna. Það gert með tveimur tökkum sem eru svona skáhalt fyrir aftan vinstri hönd flugmannsins. Það er ómikið að tökkum í flugum. Já, sannlega, ég held að sé ekki að nota nema 3-4 í hverju flugi. En hvað er það? En þetta voru stór og mikil mál og gríðarlega áhugaverðir tímar. Mm. Og ég vona að Bogi muni með einhverjum móti skrásetja þessa sögu. Hann var fjármálastjóri fyrst hjá félaginu þegar að byrja að lenda þetta í krökkunum 2016 og svo í öllum þessum átökum þá er hann þarna og ég er á þeirri skoðun að Bogi ætti að fá fálkaorðuna fyrir afrek í fyrirtækjarekstri. Já. Fyrir að hafa haldið sjó í þessum svakalegu öldudal. Við erum sammála heilegur. Heldur betur. Já. Herru, eru komin að ræðanspendingum? Held ég. Það er búið payday. En það ekki? Jú, ég held að Æsland er og Play og Vá séu allt og stór fyrirtæki mögulega fyrir payday. Já. En einirkjar lítil og meðastof fyrir þetta. Já, myndu klárlega... Laun, bókald, reikningar... Ég bara sjáum það fyrir því. Eða má ég taka yfir þennan lið hjá okkur, þannig að þið eru það hérna, að tryggja ykkur spór frá Payday. Já. Payday fyrsta fyrirtæki sem að kampanjansfélagið emdi til viðskipta við árið 2020. Þetta er fallegt. Heyrðu, og þetta er algjörlega gegn kjö þjónusta. Já, vá, hvað er gaman að heyra. Ég nota þetta kerfi á hverjum einasta degi og búin að gera núna síðan ég byggði bara fyrirtækið upp með aðstoð þessa fyrirtækis já. Sem Payday er. Ef þú ert einirki, og ert að nota þetta DK-dót hana já, hinn. Og tengt við eitthvað bókaldi, einhverju bókar, eitthvað svo þess, bara ringdu á morgun Payday. Og skipti yfir já. Í Payday. Þetta er svo handtækt. Heyrðu, yfir sínu líka bara. Ég bara með þetta opið hérna, ég var að gefa út reikning á með ég var að tala við ykkur. Það er áfællstómur okkur en það er mjög gott fyrir Payday. Fætti, já, við vorum eitthvað að bladra, hann var að senda reikning á með það, sko. Þetta eru bara... Innskotti sem var borga fyrir að vera. Svo ekkert peningarni, sko. Þetta eru að hægustu hraðaspurning sem ég er eitthvað. Ég gæt rukka fjóra mikilvægum kundum. Senda stærri reikning á það í gegnum Payday-kerfið ykkar fyrir þetta. Já, sko. Björn átt að hlusta, já, það er stór reikningur í leiðinni. já, þá erum við komið að ræðarspurningum. Stefán, ertu komið stellingar? Já, já. Ég keftur betur í 3 ár. Ég reyta að tapa það alltaf, en ég er mjög vanur að taka... Hver er höfuborgin í Eþíópí? Addis Abeba. Sí, vel ekki að segja bónu, sko. Geggjuð borgreindar. Þar sá ég Lucy. Elstu mannvistarleifar sögunar. Það er fundust í Eþíópíu. Geði mér eitt land sem á landamæri við Mali. Nei, þarna stærstum að bakka. Þetta þessi var fokkin erfið hérna. Já, bara Máritaníu þarna. Heyrðu, hver eru einu tvö landlugtu löndin í heiminum? Einu tvö landlugtu löndin? Tví landlugtu. Tví landlugtu? Já. Ok, þetta er glata. Jæja, Leifur, nú kom að ræða spurningum. Spurningum, en nei, ég ætla bara að taka mynd. Herri, tveggja tíma langur þáttu. Þeir sem er að það lust er ekki að vera að hætta núna, sko. Ég ætla bara að fá að svara þessu. Ok, tvílandlut. Geturðu skilgreint þetta fyrir mig? Já, það er sér. Vísbending. Það er sér að ef þú stattur í þessu ríki, þú átt að fara yfir tvenn landamæri til að komast að hafi. Og það er bara tvö ríki í heiminum sem eru svona. Ok. Það meikar ekki sens. Báðu heimsálfu. Akkur meikar ekki. Svo, skilur, ef við tökum bara til dæmis hérna Mali, já. Þá þarf það að fara yfir Máritaníu og síðan vestur Sahara. Það eru tvö. En síðan þarf að geti að fara aðra leið og þá er ég líka komin að hafi það.
Ég meina, þetta snýst bara stysta leið þess að þú þarft að fara í gegnum tölun til að kosta hafi. Til dæmis Máritannia? Nei, bara Mali Máritannia við úthaf. Kemur ekki Mali Máritannia vestur sem Bavi? Ég fara með Máritannia? Já, Máritannia við vesturströndina, svo kemur Mali og Níger innarlandi, en jafnvel Níger þarf ekki að fara í gegnum Mali og Máritannia til þess að komast að hérna að hafi, það getur farið í gegnum Líbíu til norðurs og þáttu konar Miðjarðarhafinu. Þetta eru bara tvö ríki í heiminum sem eru tvílallu. Þetta magnað. Já. Þetta magnað. Já. Sorry Birgir, ég veit að þið eftir eru leiðis leiðina, en þetta magnað. Okay, ég heldu að þið væru komnið þannig að þátt til að spyrja mjög spurningu. Já, svo endar að þátt til að þess. Enda, við erum ekki búin. Nei, sko. Býtu, já, ég fáum svari. Þetta eru Úsbekistan já. Og Líktenstein. Líktenstein? Hvað ertu með þar? Þá með sko ég hér til að spyrja spurningu sko skoða þetta hérna aðeins að því að við höfum tíma fyrir okkur já, líka bara Leifur, við getum alveg að tala það þeir sem eru ennþá að hlusta þetta bara alvöru þáttur fyrir ykkur sem eru að hlusta já, þetta, líka, þetta svona öðruvísi þáttur þetta bara búin að vera geggja fyrir þá sem eru svona langt komin þessi þáttur svona langur þegar búin að vera svona gaman og svona áhugavert og ég ætla líka best afsökunar meðan við erum að fletta þessu upp bara það kom tvisa þrisa fyrir að Stefán var að tala og ég sem þáttastjórni á að vera tilbúin með næstu spurningu en ég var bara svo hugfangin af því sem að var að segja ég gleymdi mér og þetta bara við erum með með handrit okkar við getum haft þetta svona 12 tíma þátt sko þetta bara búið að vera æðislegt erum við komin með svar var þetta Líktenstein já en séu hraða spurningarnar klárar ok ég til ok og þú mátt hafa bak við eyrað ég ætla, þú veist, ég þáttur hún tveir tímar mér alveg sama það ekki nóg með að áhörendur sé hættur að hlusta, ég hættur að hlusta Stefán farinn hann múin að taka þátt í getur betur í þrjú ár við endum þáttina og þeir eru alveg spurningum í grilla okkur svo sem vinnur Fuck, ok. Hvernig ljóma það? Svo sem vinnur. Já, það ljóma okkur lag. Ok, fyrsta hraðaspurning. Upp á skampavín. Filippona Serodosas. Dýrasta kampavín sem hefur drikkið. Og verð? No comment. No comment, já. Ok, no comment. Dýrasta kampavín sem hefur drikkið og vilt gefa upp? Ok, sorry. Hvað dýrasta flaskan sem ég get keypt þér í dag? Það Charles Heitzig 1985 árgangur. Þú getur farið neður á Héðin Kitchen & Bar og keypt hana á 1260.000. Uppáhalds forsetar á Íslandi of all time. Davíð Oddsson. Uppáhalds þingmaður á Íslandi of all time. Já. Þetta hraðspurning. Nei, þú veist þú mátt alveg. Jú, þetta hraðspurning. Já, þetta hraðspurning. Ég ætla að fá að segja út frá bara nýjustu tíðendum Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Okay. Nýjustu tíðendum. Já, þetta er eitthvað með lögulegingu. Það sem hún er að gera með ráðuneytið. Ég sko bara þessi, hún var að afnema stimpilkluku til dæmis. Hver fór í gegnum 20. öldina og 20 ár inn í 21. öldina og er ennþá með stimpilkluku á starfsfólki? Já. Það er stimpilkluku upp á mokka, ég hef aldrei notað hana. Nei. Kemur ekki til grein. Við metum ekki vinnu framlega fólks á því hversu lengi þá hangir í vinnunum hversu löng podcast það tekur upp sko. Nei Við erum þetta meira borga Ég búin að stimpla minn Birgi stimplaði þú ekki inn það er sko Þessi er það þú alltaf miklu meira borga en ég Já, herri, ok aftur hraðspurningum og höfum maður snöggar hérna skást, nei djúvillum við ekki að pólitískum spurningum skásti besti þingmaði sjálfstæðarflokksins í dag Var það að segja Áslaug Arna var upp á stingbarnar? Já. Er verið hæri að vinstriflokkur? Vinstriflokkur. Ertu tilbúin að beða Skúla Mogensen afsökunar? Nei. Ragnar Þórið að drífa Snædal á eyðu í mánuð? Ég beti bara að trekja mér sko. Playa það á. Play. Upp á alls bók. Ég ætla að fá að koma hér með sprengju. Já. Það er smásagan manntafl eftir Stefán Zweig. Já. Sem er skákbók. Vel gert. Og pappi las fyrir mig fyrst þegar ég var strákur og ég les svona, já, allan tvisvar ári algjörlega
tröbluð saga. Það er lesa hana? Nei, en ég ætla að lesa hana eftir þetta. Eðu, hún er rosaleg. Manntafl. Manntafl. Mm-hmm. Hún er svaðaleg. 100%. Hvernig finnst þér að vera næst besti formaði viðristn, formaði vaffer í sögunni og eftir Ragnari? Ég get nú nefnt marga aðra góða. Magnús L. Sveinsson og Guðmund H. Garðarsson, algjörlega stórkostlegi menn sem að stóðu með mér í þessu verkefni og meðan ég var þar. Frábært félag sem að mér þykir mjög vænt um. En Ragnar bestur? Nei, hann er það, ég miður, það, hann er það ekki. Nei. Uppáhalds glussi. Herðu, sorry, time out, Kemi. Kemi búið þeirris. Herman Guðmundsson. Herman Guðmundsson. Kongurinn. Geggjæðu tjörur hér sér. Tungu alls tíu. Já. Ég má ekki þvó bílir minn. Ég býi öruð áldi. Já. En vistu átt að hverfi að má ekki þvó bílaðar. Já, hérna. En veistu hvað mátt gera? Þú mátt hoppa upp í tungu alls tíu, sækja þér efnablönduna í útikamrana. Já. Já. Mátt gera það sko. Ég ætla að fá sér eitt kost og eitt löst á Hermanni. Ekkert löst hér. Jú. Löstun er sá að hann drekkur ekki vín. Það hefur aldrei gert. Svo þetta algjönt nixli. Er það í brjóstvasana? Guðspjald? Bara til skammar. Vistu, maðurinn er í efna sölu. Hann ætti að skilja glussa. Mér. Ég kaupa honum tjörið hins, hann ætti að kaupa mér kappaginn. Kostur á honum er þetta að hann er bróður Ívars Guðmundsson sem er þetta frábær gör líka. Er hann bróður Ívars Guðmundsson? Bittu. Talaðu sprengju. Það fæðist engin svona eins og ég. Ég hef verið enga þjálfum hjá Ívar Guðmundssoni og hann er litli bróður Hermans. Þeir eru bræður. Það er svoleiðis. Herru, við þurfum að rífa útsendingu núna. Já, það er bara assal. Sko, það bannað að varpa svona sprengjum í hraðspynningu. Það er nummer tvö, sko. Það er aftur gult spjald. I've got months. Já, I've got months. Býðið bara. Þeir eru bara rétt að byrja. Já, tveit tíma rættir þessum þætti. Næsta spurning. Ertu með sterkari siðferðiskennd en annað fólk þar sem þú ert siðfræðingur? Nei, sem að mætir í silfrið og vikulokir og þetta og segir það segir og horfir fram í þáttustjóndendur og segir ég með svo sterkast í þeirri skemmt að ég get ekki setja undir þessu. Það er hróttalegt. Þannig að þau eru með aðeins meiri sýðferri skemmt þú. Ég segi ekki að segja viðstekilegt en ég ætla ekki að koma þetta. Nei, ég segi bara, þú veist, það er svona þegar fólk er að segja ég er betri en þú og allir hinir. Ég bara, mig brestur dómgreind og ég hef gert hluti sem ég hef ekki að gera. Ég er alltaf eins og flest er að reyna að verða betri maður. Fyrsti steinninn og allt það? Já, bara allt þetta sko. Maður er að reyna að kljást við það að vera manneskja. Stundum er maður upp á sitt besta og stundum er maður það ekki. Og maður kynnist þessu nú besta að maður fyrir alveg börnin og svo leis. En leið, þetta er alveg svo með dæmi sína þetta. Leið og fólk fyrir að segja við þig að það hafi svo sterkast þeir skemmt eða ég er að því að það sé betri en aðrir. Það fólk er með bananastöppu í nærbuxunum. Já, beiningundur í skápnum. Það mætti alveg vera, til dæmis blái fuglin, það mætti alveg vera bara svona smá borðið í byrjun sem segir bara sákast í fyrsta steinum sem syndlu sér. Af því að Twitter er sko holdgerfingur þessa sko. Bara menn varpa fram ótrúlegustu hlutum. Hvar eru rannsóknablaðamennir öflugastir? Það er einmitt á Twitter. Já. Þú ert sterkur þar? Nei, flytja fréttir af fólki á daginn og drulla svo yfir það á Twitter á kvöldin. Einmitt. Ekki gott. Herri, næsta hraðspurning. Eitt félag í kaupöllinni at gunpoint. Órigo. Upp á alls staður í heiminum? Jerusalem. Ætlar að taka þátt í útbúðun á Nova eða Alvotak? Eða tókstu þátt í Ölgerinni? Nei. Nei, við öllu þremmu? Já. Já, hérna. Heimskulegasta fjárfestingarferlinum? Yeah, no comment. Yeah, kona mín má ekki heyra þetta. Uppáhalds drykkur? Kampavín. Uppáhalds matur? Já. Ég ætla að fá í samhengi við matarpörn ætla ég að fá að segja að tiltekin útfærsla hamborgara með kampavín er Já. Ef ég var á dauðadeildinni og það verið að fara að leiða mig eftir mýlunni grænu, þá myndi ég fá mér þennan tiltekna borgara með þessu fyrrnefnda Serotosas frá Filippóna. Þú mátt alveg greina betur frá sem hamborgara, ef þið listir. Já. Rafmagnstóllinn og það er hamborgara og kampavín. Þessi hamborgari ber nafni Svarthöfði,
var til eða ég smakkaði hann fyrst á veiðstað sem heitir Svarthöfði upp í Borgarfirði, frábær staður. Þetta svona 20% feitur borgari, vel feitur og grófhakkaður og þú skellur hann á grillið og svissar hann, setur á síðan ostneið og ráskingu sneiðar tvær svo lítinn bit af gorgonzola sem þú lætur bráðna hann í Ég komist liðið minn inn, hljóma var agalega vel hann í hérna hann í ráskinguna svo berða á brauðið hvítlöks aljóli og sultaðan rauðlög og drekkur með þessu þetta kvassa algjörlega ósikraða kampavín og ég hef stundum boðið fólki upp á þetta heima og mennum finnst þetta svona daltið svona lapsus eða svona já, downfall þegar komið heim til kampavinsfélagsins og heldur að segja að fara að fá okkur stórsteik með kampavinu og það búið en fólki finnst þetta svo gott að það saltar franskarnar með tárum sínum Það er, ok, mjög gott. Þá seinasta spurning dagsins. Eitt ráð til ungs fólks. Að standa með sjálfum sér. Og ég ætla að fá að vísa í einhvern orð Sveins Björnssonar, fyrsta forseti Íslands, hann hérna sækir þetta í grímnismál, held ég alveg rétt. Sjálfur leið þú sjálfan þig. Ekki láta aðra stýra því hvert förinu heitt. Það eina veganesti sem að frálst fólk getur tekið út í lífið. Frábær lokaorð. Stefán Einar, takk kærlega fyrir komin í kvöld. Frábær spjallaði. Sömuleiðis. Takk kærlega allir sem hlustu til enda. Þeir eru magnaðar verur og við sjáumst að viku liðinni. Takk fyrir kærlega. Tvö lög. Aðeins í lokin. Ég langaði bara að minna á PLT, frumera, smitten, loop, barjón Mosso, feiti, reyvir, kemi, Dominos, brjó, léttul og sjálfsögði messan, eða kaffi krús, af ykkur liðni.